Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Wa qala fi haditsil ukhra, Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Salasatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Wa hiyal masajid, wa baitul alim, wa baitu hafidhil Qur'an. Allahumma rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Babandum jeuneh puja serta syukur geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah nyang ka neubri beureubagai rahmat, nikmat serta karunia-Nya Allah keupada geutanyoe hamba. Di antara nikmat-nikmat Allah nyang rayeuk nyang dapat membahagiakan kehidupan geutanyoe dua boh nanggroe, donya nyang fana nyoe dan nanggroe akhirat nyang kekal baqa, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Juga Allah nyang ka neuboh nikmat akai bak geutanyoe manusia. Deungon na neuboh nikmat akai lé Allah, mulia geutanyoe hamba Allah. Supaya teutap teujaga keumuliaan nyang ka neuboh nikmat akai lé Allah, beuseulalu dalam mulia, beusabe-sabe dalam mulia. Neupeutrön agama oleh Allah meulalui Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meunyoe jeuet keu saboh peuraturan udeb geutanyoe seulaku khalifah Allah, meunyoe na beda cara udeb geutanyoe ngon udeb binatang. Meunyoe na beda cara udeb tanyoe ngon udeb leumo, nyak na beda cara udeb tanyoe ngon udeb keubeue, juga nyak na beda udeb geutanyoe ngon binatang-binatang nyang laén. Agama meurupakan aturan Allah untuk selalu menjaga kemuliaan hamba-Nya yang telah diberikan nikmat akal oleh Allah. Makanya tanyoe babandum, leubeh-leubeh generasi penerus estafet agama, bangsa dan nanggroe, para pemuda, jaga beugét akal. Bék takonsumsi makanan dan minuman nyang jeuet keu gadôh akai. Karena apabila akai ka gadôh, bék la'an tanyoe manusia masyarakat biasa, seorang pejabat terhormat jeuet, contoh gubernur. Bak malam nyoe teukeudi lam ileumé Allah gubernur geupinah akai lé Allah. Nyan bak watée gubernur hana lé akai teungku. Walau mantong akai gobnyan jipuji dan dihormati seprovinsi oleh rakyat, teutapi bak watée ka pungo ngon broh meuhayum broh ngon yum gubernur. Oleh karena demikian, meunyoe tetap terjaga kemuliaan, jaga akal, jaga akal. Akal merupakan mutiara yang sangat berharga yang Allah berikan kepada hambanya. Kemudian juga Allah nyang ka neubri nikmat sehat kepada geutanyoe bersama. Nyoe nikmat sehat nyoe juga nikmat nyang paleng meuhayeu. Pajan barô jithée di tuboh manusia nyang bahwa nikmat sehat nyoe beutôi-beutôi meuhayeu bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang umu mantong muda taeu, barô 50. Tiba-tiba teungoh gét-gét peugah haba khém-khém ngon keurabat, jiék darah 230, stroke, gaki tabeuet han teubeuet lé, jaroe tagrak han meugrak lé, babah irot han jeuet tapeugah haba lé. Bak watée nyan jangankan taneuk jak useuha, tajak u blang, tajak meukat, bahkan tajak ibadah, tajak u masjid ataupun tajak jak majlis taklim, buet nyang paleng droe, nyang paleng ubit, tajak toh ié, tajak toh ék, payah jiba teulé gob. Bak watée tuboh ka neupeusakét lé Allah, deuh meuhai nikmat sehat nyang Allah bri. Bahkan Abu rohani geutanyoe, Abu Tu di Blang Beuladi, bak saboh watée sakét beuliau, awai tamong rumoh sakét BMC Bireuen. Watée nyan bék na salah lôn tuan lôn jak jak saweue beuliau, lôn tamong u dalam. Watée lôn tamong u dalam, lôn kalon Tu neuklik, lôn kheun sikrek, "Tu bék Tu klik. Insya Allah doa-doa ureuëng nyoe akan leubeh sehat." Dua boh jawaban beuliau bak watée nyan. Nyang peurtama neukheun bak lôn, "Faisal, teuklik lôn kon keu sakét, tapi umat ka jipreh lôn. Umat ka jipreh lôn." Nyan ban keusedihan, bukan karena sedih, bukan karena sakit, tapi sayang dan teuingat keu umat. Nyang jipreh han jeuet geujak lé. Nyang keudua neukheun, "Faisal, bak watée tuboh ka geupeusakét lé Allah lagée nyoe, Faisal, deuh meuhai that nikmat sehat." Oleh karena demikian, syedara lôn seuiman seuakidah, mari sama-sama, yôh mantong keuseuhatan neubri lé Allah, mari geutanyoe pergunakan keuseuhatan nyoe tapeuleueh ibadah geutanyoe keupada Allah dan tapeukureueng buet-buet maksiat dan murka Allah. Insya Allah, Allah akan geutamah nikmat-nikmat nyang laén. Kemudian, salat dan salam tanyoe peutrok keupada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau merupakan seorang rasul dan pemimpin umat yang cinta dan kasih sayang luar biasa kepada umat di dunia, bahkan sampai akhirat beliau mantong sayang dan cinta kepada umat. Tabaca dalam sejarah, bak watée beliau keuneuk wafeuet trok Jibril neujak peugah, neuklik Rasulullah, bulut imat, bulut mieng Rasulullah. Bak watée Rasulullah neuklik neutanyong lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah? Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Syeuruga ka jipreh gata, para malaikat siap untuk menghantarkan gata menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, lôn kalon gata mantong taklik tarok ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada dunia nyang fana nyoe?" Bak watée nyan neujaweueb lé Rasulullah deungon nada seudeh. Kiban neukheun lé Rasul, "Wahai sahabat lôn Jibril, rhot ie mata lôn kon kareuna lôn mantong cinta dan sayang keupada donya nyang fana nyoe, Jibril. Teutapi, ie mata lôn rhot, Jibril, adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah. Maha suci Allah nyang ka neupeuduek lam hati sanubari Nabi Muhammad, Nabi tanyoe nyang mulia. Rasa cinta, kasih sayang kepada umat luar biasa. Neukheun bak Jibril, "Jibril, mantong na lôn umat lôn ka macam-macam, Jibril. Pakri singoh dikeue di lôn hana lé Jibril. Begitulah Rasulullah cinta dan sayang keu geutanyoe umat. Oleh karena demikian, tanyoe selaku umat daripada Muhammad, hamba daripada Allah, leubeh-leubeh tanyoe Aceh nyoe, sama-sama uroe nyoe, geutanyoe pih beucinta keu Rasulullah, beusayang keu Rasulullah. Nyang peurtama, titik treun tapeugah peringatan Maulid, mengenang kembali sejarah kelahiran Rasulullah, rahmatan lil alamin. Nyang keudua, babah tanyoe cukup lagak neupeugét lé Allah. Walau sigoe-goe babah geutanyoe beu-e seubut nan mak, nan ayah, nan keurabat handai taulat, tameulakée doa bak Allah. Bék beu-e-beu-e babah geutanyoe bak tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah. Karena deungon tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong agama Allah. Deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, neubuka pintoe hati geutanyoe untuk tateurimong ileumé-ileumé dari Allah. Juga deungon beureukat tapeuleueh seulaweuet keu Rasulullah, insya Allah, Allah akan geujaga geutanyoe daripada haru-hara donya nyang fana nyoe. Leubeh-leubeh sangat tanyoe dambakan syafaat singoh di yaumil qiyamah daripada Rasulullah. Sangat tergantung lewat ataupun han bak titi siratal mustaqim atas syafaat beliau, karena geutanyoe bergelimang dengan dosa, bergelimang dengan dosa, bergelimang dengan dosa, jai that dosa tapeubuet. Untuk lewat geutanyoe singoh, karena le that keujahatan, manyang céng keujahatan, ringan céng keubajikan. Bak watée nyan kheueh neupeuduek seureuban Nabi hingga jibeudôh keubajikan. Nyan ban neubantu umat nyang geupeunan deungon syafaat uzma nyang mengherankan nabi dan rasul nyang laén. Nyoe neubri lé Allah keupada Nabi tanyoe nyang mulia. Keumudian nyang keulhée, bukti cinta tanyoe keu Rasulullah, ubena syariat nyang neuba lé Rasulullah, berupa peurintah wajib dan sunat geutanyoe keureujakan, berupa larangan hareuem dan meukruh geutanyoe tinggalkan. Apabila nyoe ka tabuktikan beutôi-beutôi cinta dan sayang tanyoe keu Rasulullah, apabila ka beutôi cinta dan sayang keu Rasulullah, maka yakinlah akan tameurumpok singoh ngon ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe cintai nyan. Insya Allah akan berjumpa dengan Allah, juga akan berjumpa dengan Habib Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena cinta lam hati tanyoe kepada beliau. Kemudian, salawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, yang mana beliau merupakan seunambong lisan daripada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama merupakan payung bagi geutanyoe umat. Ulama merupakan lampu bagi geutanyoe umat. Berkat perjuangan para alim ulama, mereka berkiprah di tengah-tengah masyarakat, menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan, hingga masyarakat Islam yang awam penuh dengan keyakinan beribadah kepada Allah, jiôh daripada keraguan dan kemusyrikan. Sekiranya para alim ulama berpangku tangan, mereka tidak menyatakan kebenaran, melenyapkan kebatilan di tengah-tengah umat Islam yang awam nyoe, sang lôn tuan rasa kon acara lagée nyoe tapeugét bak malam berbahagia nyoe. Alhamdulillah, berkat ilmunya para ulama, timoh lam hati cinta keu Allah. Berkat ilmu para ulama, timoh lam hati cinta keu Rasulullah. Berkat ilmu para ulama, timoh lam hati cinta kepada buet-buet nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian juga al-ulama warasatul anbiya, ulama waréh keuleubah daripada para nabi. Óh watée geukheun waréh, na maurus. Peue teuma nyang diwariskan oleh Rasulullah kepada para ulama, bukan harta, bukan pangkat, bukan jabatan, juga bukan kekuasaan, tetapi yang diwariskan oleh Nabi kepada para ulama, yaitu ilmu syariat. Apakah menyangkut dengan akidah iktikad Ahlussunnah wal Jamaah, meunyo taturi Allah? Apakah menyangkut dengan ibadah, muamalah, munakahat, jinayat dan sebagainya? Lewat lisan para ulama, tanyoe taturi Allah. Lewat lisan para ulama, tatu'oh ibadah. Lewat lisan para ulama, gadôh peunyakit-peunyakit najis dalam hati, iri, dengki, ta'ajub, ria, takabur, berkat ilmunya para ulama. Makanya muliakan para ulama, hormati para ulama, berkat kemuliaan ilmu yang ada pada mereka. Karena salah saboh buet nyang sangat-sangat neucintai lé Rasulullah, saboh buet nyang cukup neucintai dan neusayangi lé Rasulullah, yaitu buet nyang paleng galak di antara galak Nabi, ilmu agama Allah, saling waris-mewarisi. Ulamalah yang mewarisi ilmu para nabi dan memberikan kepada umat. Oleh karena demikian, lôn mohon bak droe bandum, kaum mak, kaum ayah, para thalib dan thalabah, sama-sama tanyoe muliakan para ulama, karena ulama waréh keuneubah para anbiya. Bak malam nyoe lôn tuan ulang beu haba almarhum, Allah yarham. Neupeugah lé beliau dan sering watée dakwah-dakwah lôn tuan deungoe, bahkan lôn tuan lakée idin untuk lôn sampaikan peue mantong nyang telah disampaikan oleh beliau, ubé mampu teuingat lôn tuan. Di akhé-akhé beliau, Abu di Paloh Gadeng, ureuëng syiek geutanyoe bersama, Allah yarham. Bak watée-watée akhé, sering lôn jak meurumpok ngon beliau dalam rangka jak peuubat beliau. Geupeugah lé beliau, peue neupeugah, na saboh keulompok manusia nyang hantom pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka mencaci dan menghina para ulama. Siapakah mereka? Orang-orang kafir, laknatillah, Yahudi, Nasrani, komunis, ataupun PKI. Sekali-kali mereka tidak pernah sayang dan cinta kepada para ulama, bahkan mereka membencinya. Cuma meunyoe na lé geutanyoe bak tuboh geutanyoe sifeuet, yaitu sifeuet nyang jingui lé kafé, yaitu membenci, mencaci, dan menghina para ulama, nyan berarti walau tanyoe lahé lam Islam, mak teuh Islam, yah teuh Islam, nek teuh Islam, tanyoe taudeb lam Islam, tapi beutathée droe bahwa apabila ka tameusifeuet lagée sifeuet kafé nyan, nyan utak tanyoe santeut ngon utak Yahudi, utak tanyoe santeut ngon utak Nasrani, bahkan santeut ngon utak komunis ataupun PKI. Apabila orang yang dimuliakan Allah, kita menghinanya. Nyoe beuhati-hati syedara lôn. Uroe nyoe ka le that gara-gara gamba bak binéh jalan, gamba ulama. Apakah Abu Tu dan sebagainya, ulama-ulama lain. Nyan meutipék gamba bak binéh jalan gara-gara peunyakit uroe nyoe. Itu bukan keinginan mereka. Tapi keuadaan nanggroe teungoh meunoe ureuëng syiek lôn. Lôn mohon masyarakat lôn, umat Muhammad nyang hadir bak uroe berbahagia nyoe. Sibrôk-brôk tanyoe ureuëng Aceh. Sijeuet-jeuet tanyoe ureuëng Aceh. Bék tacaci ulama. Bék tahina ulama. Ulama ureuëng neupeumulia lé Allah. Dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Allah muliakan orang-orang yang beriman daripada kamu, dan Allah muliakan orang-orang yang punya ilmu beberapa derajat. Dalam pandangan Allah, ilmu iman dan ilmu dalam pandangan agama itu mulia. Meunyoe meunan, Allah ka neupeumulia ureuëng nyang na iéleumé. Lheueh Allah neubuka pintoe até hamba neuh, neuplè iéleumé agama lam até hamba nyan, hingga malém hamba neuh Allah neumuliakan. Cuman meunyoe Allah ka neupeumulia, apa alasan kita masyarakat yang selalu bergelimang dengan dosa, mencaci, menghina, bahkan memfitnah mereka? Nyoe lôn mohon bak droe ureuëng syiek lôn. Lôn ulang sigoe teuk. Sibrôk-brôk geutanyoe ureuëng Aceh, sijeuhet-jeuhet tanyoe ureuëng Aceh, bék tacaci ureuëng nyang Allah muliakan. Bit han taikot, silakan hak geutanyoe. Tapi nyang bék dicaci-caci, neupeuduek ulama bak saboh sagoe. Kadang-kadang teungku meutuah ie mata teurus syedara lôn. Pakon? Adak meudeh bah kafé mantong nyang caci ulama. Adak meudeh bah kafé mantong nyang hina para ulama. Karena kafé musoh, musoh Allah, musoh agama. Tapi uroe nyoe teungku reusileup. Aneuk-aneuk Aceh sendiri, bangsa Aceh sendiri nyang takalon di lapangan mencaci dan menghina para ulama. Geutaeu lapangan watée ulama sajan geutanyoe, ta-agung-agungkan ulama nyan, bahkan lam WC tayue peugah haba. Bak watée saboh keutika ulama hana sajan geutanyoe, mungkin ada sesuatu hal tacaci, tahina para ulama. Memohon kepada sekalian masyarakat lôn nyang ka hadir malam nyoe, nyang deuh neudeungoe haba lôn, nyang deuh neudeungoe haba lôn, lôn mohon bék neucaci-caci ulama. Bék neuhina-hina ulama, karena ulama waréh keuleubah para anbiya. Nyang ulôn tuan muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama, Abi beserta keluarga, tameulakée doa bak Allah kepada Abi, beuselalu neubri kesehatan dan keluarga, beuék geubimbing ayah-ayah nyang khususnya di Dusun Madat nyoe, Gle Madat nyoe, umumnya di Paloh Lada nyoe, baik mak ataupun ayah nyang mantong kureueng ileumé agama, aneuk-aneuk geutanyoe nyang teungoh mondok, mudah-mudahan aneuk nyoe singoh beureukat bimbingan daripada Abi, jadilah aneuk peumegang estafet agama bangsa nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Abi juga gurée daripada ulôn tuan. Bak malam berbahagia nyoe ulôn tuan bisa tampil di hadapan droeneuh, salah satu juga berkat ilmu daripada beliau. Bimbingan beliau watée lôn di Blang Bladeh, salah sidroe gurée lôn tuan juga Abi. Berkat ilmu daripada beliau, lôn malam nyoe nyang ka hadir di teungoh-teungoh droeneuh bisa tampil berkat ilmu salah satu Abi gurée daripada ulôn tuan. Kemudian, nyang ulôn tuan muliakan, yaitu para alim ulama, Abu Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan tokoh masyarakat. Juga kepada Abu Imum Mukim, nyan Abu Imum Mukim malam nyoe na juga hadir Abu Imum Mukim Dewantara. Di Dewantara ke berku? Ya. Gurée lôn tuan juga, Teungku Abdullah, juga saboh bilék ngon lôn tuan watée di Blang Bladeh. Kemudian kepada seluruh dewan guru, baik yang mengajar siang maupun malam, tanpa pamrih. Lagée neupeugah lé Abi bunoe, gurée-gurée di dayah bekerja bak Allah. Tanyoe keureuja bak Allah, preh gaji bak Allah. Apabila gaji ka tapreh bak Allah, yakinlah leubeh lagée nyang tanyoe target. Karena Allah Maha Kaya, memberikan rezeki kepada hamba-Nya yang patuh kepada-Nya, yang ikhlas kepada-Nya, min haitsu la yahtasib, daripada yang tiada kita duga-duga. Kemudian, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para thalabah dan thawalib nyang mantong bernaung di bawah dayah nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Tameulakée doa bak Allah, mak-mak ayah mandum masyarakat, apabila na di antara aneuk-aneuk geutanyoe nyang beuet dari gampông, walaupun nyang beuet nyan kon aneuk kandong teuh, walaupun nyang beuet nyan kon aneuk keumuen dan cucoe daripada geutanyoe, tapi doa geutanyoe sabe-sabe tairingkan kepada aneuk-aneuk nyang teungoh beuet nyoe. Pakon tameudoa lé geutanyoe banmandum keu aneuk nyoe? Karena apabila geubeuet di dayah, neubi beureukat ilmu lé Allah malem, óh watée neuwoe u gampông, manfaat keu umat, manfaat keu umat, manfaat keu umat. Kadang-kadang na teungku imum nyang ka awai woe bak Allah, aneuk geutanyoe nyoe jeuet keu peuganti imam. Kadang-kadang na abui meungsi awai neuwoe bak Allah, woe aneuk nyoe i dayah bisa menggantikan estafet i meungsi masa yang akan datang. Dan kadang-kadang na pimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim nyang ka neuwoe bak Allah. Mudah-mudahan aneuk nyoe bisa menggantikan estafet kepemimpinan dayah, balai pengajian dan majelis taklim. Karena manfaat ureuëng jak beuet nyoe watée neubri malem lé Allah keu umat, wajar dan patut that tameudoa bak bandum geutanyoe masyarakat gampông, beuneubri aneuk geutanyoe nyang teungoh jak beuet uroe nyoe, apakah nyang dayah nyang na di Glieng Madat nyoe dan dayah-dayah pat laén, dayah cabeueng, yaitu Paloh Gadeng, dan induk, yaitu Blang Bladeh, Babus Salam Blang Bladeh. Tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala, beuneubri istiqamah até aneuk geutanyoe nyoe, beuék geuhadapi tantangan dan rintangan dalam rangka geutempuh ilmu agama Allah bak dayah-dayah demi manfaat keu umat. Tameulakée sigoe teuk bak Allah, beuneubri istiqamah até ureuëng nyoe. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Mak ayah syedara lôn, thalabah dan tawalib nyang Allah muliakan. Nyan kapah ka na eumpeuen. Nyan geutanyoe teuka bagi makanan bék karu, bah. Lôn eu geutanyoe di Aceh asai ka meunyangkot ngon eumpeuen ka karu biasa. Le tamong péng u gampông ka na BLT, ka hana paih lé Teungku Imum ngon geuchik. Ka lheueh peue hana paih ho, dusun ngon dusun hana paih. Asai ka meunyangkot ngon eumpeuen, ka karu biasa. Biasa, tapi inoe hana, kan? I Madat gleh-gleh inoe sapeue hana. Pat laén sagai, saban sagai inoe. Kan? Nah, jadi, malam nyoe dakwah walaupun ka teulat tamulai, ilôn biasa lôn woe dakwah trok u rumoh poh 3 poh 4. Poh 3 poh 4 biasa trok u rumoh lôn woe dakwah. Nyoe malam nyoe kira-kira dari inoe trok u rumoh, poh 4 trok u rumoh ka jeuet dari Paloh Lada tadi. Nah, jadi, nyoe malam nyoe nyan ho gata-gata nyang dara-dara. Nyan dara, baik dara lawét nyoe maupun dara masa Belanda. Na dara masa Belanda lam kawan nyang tiga igoe sineuk teumpat tu. Eh? Nyoe mi nyang ka tuha-tuha. Nyan tijak bak dakwah beuna lhée boh di. Meunyak meurumpok iéleumé. Duduk diam dengar. Kueh pajoh-pajoh na bubu. Nyan meurumpok iéleumé. Tapi na ureuëng lam kawan. Geujak bak dakwah di dua T geuba, duduk diam teungeut saboh teuk. Nyan hati, lagée ngon-ngon geutanyoe dua watée ék beuet ka na, asai ka ék beuet ka teungeut. Na seumaloe pih na, nyan neupeuteungeut droe cok kitab, ngieng kitab, asai ngieng kitab ka teungeut, kubat teungeut. Nyan cukup bahaya. Na, ya. Meunyoe teungoh duek-duek peugah haba garang keudeh, garang keudeh, asai ka pakat beuet, langsung teungeut. Cukup bahaya, ya. Nyang keujeuet lôn na keujadian di dayah Blang Bladeh. Na sidroe ngon asai ék beuet teutap teungeut di. Nyoe ubat jamok teutap hana ideh. Ka. Jadi, óh watée peugah-peugah haba ka rab poh 2 kadang-kadang hana diteungeut. Meunyoe peugah haba teungku, cerita macam cerita na. Dibeudôh teuk ngon sidroe, geucok di kitab, geuleueng laju keuh. Hat, peue kitab nyang na peugah haba? Meunoe, meunyak teungeut. Na model nyan, na model nyan, oh. Jadi kitab ubat teungeut. Kok bahaya, eh? Malée na ngon-ngon jameun, oh, ni kawan tu na malée. Tapi inoe, di inoe bak dayah tanyoe hana meunan kan? Mandum teungeut, eh? Bukan kita berdebat. Bukan. Cuman, tameulakée doa bak Allah. Dakwah lôn tuan malam nyoe. Cuman sigohlom lôn tuan dakwah. Na saleuem daripada Abu Tu di Blang Bladeh. Nyang peurtama saleuem keu ureuëng geutanyoe banmandum di sinoe. Karena beliau juga lawét nyoe han ék neujak karena sakét, leumoh, nyoe ka sehat, tetapi mantong leumoh badan. Saleuem nyang peurtama deungon ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang keudua, geuamanah lé beliau doa geutanyoe banmandum seulaku aneuëk daripada beliau. Moga kiranya umu senja beliau beuneubri sehat oleh Allah, beuék lom berkiprah di teungoh-teungoh masyarakat. Insya Allah, berkat doa geutanyoe mandum, Abu neubri sehat. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ka. Putra tameudoa malam nyoe dakwah geutanyoe beuneubri beureukat oleh Allah. Kiban leubeh beureukat, beuna manfaat keu pribadi lôn tuan nyang dakwah dan beuna manfaat keu geutanyoe banmandum. Karena ileumèe nyang lôn tuan bri malam nyoe teubatas that-that. Bahkan meunyoe ureueng nyoe kheun meukat ubat lam apotik, hana masalah. Kadang-kadang ubat lôn ba nyoe eunteuk beurkeunan pada droe banmandum. Ka beujeuet keu ubat. Kiban makna ileumèe lôn tuan bri malam nyoe beukeuh meujadi ilmu nyang barakah. Karena ileumèe seucara garéh rayeuk na dua. Nyang peurtama ilmu barakah, nyang keudua ilmu tiada barakah. Kiban ilmu barakah, ilmu beureukat, ilmu nyang ngon ileumèe nyan seulalu jidorong geutanyoe untuk beurbuat dan beuramal. Tateupeue seumbahyang limong wajéb tapeubuet, tateupeue nyang bahwa puasa Ramadhan wajéb takeureujakan, tateupeue jak mita ileumèe nyoe wajéb tajak tuntut. Teupeue nyan ileumèe, tapeubuet barakah. Ilmu barakah seulalu jidorong nyang peumpunya ilmu, po ileumèe, untuk seulalu beurbuat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Karena na saboh teuk ileumèe, ileumèe hana beureukat. Kiban ileumèe hana beureukat, dum peue jiteupeue. Seumbahyang limong watèe wajéb jiteupeue, puasa Ramadhan wajéb jiteupeue, jak mita ileumèe wajéb jiteupeue, tapi jipeubuet nyang han jitem. Teupeue ileumèe, han tem peubuet, hana barakah. Mudah-mudahan ileumèe demi ileumèe nyang singkat ileumèe ulôn tuan bri malam nyoe, mudah-mudahan jadi ilmu barakah. Amin. Bèk yo-yo kheun amin. Hana payah puléng boh manok lhèe boh. Nah, seubut lam saboh hadis, ingat that lôn tuan. "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Apabila hana meuhimpon saboh keulompok manusia, lagèe malam nyoe meukumpul bak dayah nyang sangat tanyoe cintai nyoe, lôn nyang meudoa lam larueng sampoe akhé lôn tuan meudoa. Nyoe tanyoe mandum nyang ramé nyoe takheun amin, illa ajabahumullah, melainkan doa nyan geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih bèk yo-yo kheun amin, bèk meurok. Takheun a. Oh, gohlom, nyan contoh lôn peugah. Adak tanyoe teuh meudoa taeu gampông, tiep-tiep peuet boh traweh sigoe. Meudoa lé bileue, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Nyan lah ladôm leueng jaroe göt, ladôm jaroe teuh phai na. Ka lheueh puhom. Ladôm kon amin, amin. Ka lheueh puhom, amin. Jaroe, jaroe nunggu. Iji tanyoe meulakèe bak Allah, beumeuleumih nyoe-nyoe kheun. Ha, lagèe sidroe ureueng geuduek bak binéh jalan geumeulakèe bak ureueng kaya. Kiban cara tameulakèe, beunyak ijuk, beugöt jaroe beugöt, "Teungku, seudeukah Teungku biôk." Bèk inoe jaroe, "Teungku, seudeukah biôk." Ijak lam hai pisang. Beugöt, "Amin, amin." Bèk meurok. Jinoe tanyoe teungku meurok. Nyang kon teungku, aula dulu. Teungku beugöt nyan jaroe, ada. Nyoe ka jaroe teuh phai nyoe. Ladôm keutap-keutap jaroe. Teuh nyoe. Nyang bèk neupeugah hana, ya. Cit tunyok jaroe nyang na meunan bagah, na hadiah empat boh u. Kon i boh i. Bèk meunan, bèk meurok, hana meurok tanyoe. Hana meurok. Ka le meurok-meurok, dan antara laén babah meuseulaweuet pih meurok tadi. Sallallahu wasallama ala nabiyyi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Iji bak tajibeuet gunah beuna deungoe. Meunan cit, sallallahu wasallama. Bèk tapeupanyang inan, walaupun keudéh nyan seulaweuet. Sallallahu wasallama alan nabiyyi sayyidina Muhammad. Biasa tajam je. Bak phon tapeupanyang, inan tapeutajam. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin. Tajeuet beulaguna hana tapeudeungoe lé. Jeuet beureuh. Di pakai dan ureueng gampông neukheun meunan, teungku meunan geukheun. Paki nyang jaweueb hana neujak nyan. Keumeu-eu. Lagèe woe gampông meunan cit, na ta-eu meureuh, tamai tanyoe nyoe tameunom nyak bèk lé meureuh. Jadi meudoa ta-eu até di Samadiyah, Allahu Akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Sayu ya. Bak panyang tang-tang orang. Hai, pakon meunan ka peulaku? Pimpinan dayah meunan. Meseu. Itu nyang bèk meunan, ureueng dayah meunan, bèk meunan. Meunan teuh meurati. Tapeugah PO nyang meureuh, ya, tasambong lom, mantong meulaju po lhèe jeunah woe. Di peue-peue nyang meurumpok tarapot julai PO, ma PO até-até. Oh, buka. Meurati meunan di gampông tu. Keumeu-eu meutirée keu ileumèe. Teungku Imum gak buphon. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Gak keudéh. Ijamaah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Peue gak kadang? Ujong hana maté ha, meukai kheun laju. La ilaha illallah. Kon la ilaha ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan duek rot teungku lom, lom phon teuma. Harab dia teungku taduek kan teubai tabak kan? Ulèe, ulèe, ulèe tabak. Nyan bèk, bèk meureuh, bèk meureuh, bèk meureuh. Buka. Ya, jadi, ha, enteuk doa-doa, jadi kadang doa macam beugöt. Ada doa, amin, takheun. Pakon doa ramé-ramé mustajabah. Leubeh-leubeh tanyoe nyoe ureueng teungoh mita ileumèe, ureueng nyang geusayang lé Allah. Ya, ka. Jadi, bak malam berbahagia nyoe, dalam rangka penutupan sementara ataupun perisahan sementara buet geutanyoe dalam rangka tasambot Ramadan, dan enteuk ka lheueh neupeugah lé Abi, bak 10 uroe raya tabalek lom. Ka, nyoe dakwah geutanyoe malam nyoe. Nyang pertama, yaitu tentang menyangkut dengan kejadian geutanyoe manusia. Bak geutanyoe neucipta lé Allah Taala daripada peuet boh unsur. Unsur ie, apui, angén, tanoh. Lheueh nyan dalam tuboh manusia nyang ka lheueh geupeugöt deungon peuet boh unsur nyan neupeuduek lé Allah deungon peuet boh keukuatan. Nyang pertama keukuatan akliyah, nyang keudua keukuatan batiniyah, nyang keulhèe keukuatan syahwiyah, farjiyah, nyang keupeuet keukuatan ghadabiyah. Na peuet boh keukuatan bak tuboh manusia. Nyang peurtama keukuatan akal, nyang keudua keukuatan batin, yaitu pruet, nyang keulhèe keukuatan farjiyah, ingin hubungan antara laki dan perempuan, jimak. Sedangkan nyang keupeuet, yaitu keukuatan ghadabiyah, beungéh. Karena na akai, neupeugöt karena peuet boh keukuatan, juga neupeugöt peuet furu' dalam syariat geutanyoe. Hana leubeh. Nyang peurtama, furu' ibadah, pakon karena na akai. Justru na akai ka nyang geupeuet na furu' ibadah. Furu' nyang paleng mulia adalah furu' ibadah, karena tanyoe na akai. Nyang keudua, yaitu furu' muamalah, karena tanyoe na keukuatan batiniyah, peureulèe makan dan minum, peureulèe keupada péng. Geupeugöt teuk furu' muamalah, bloe peubloe, meunyo na péng geupeu, meunyo na peubloe makanan untuk tapasoe dalam pruet geutanyoe. Keumudian ka lheueh ibadah karena na akal, lheueh ka troe, pruet ka troe, bak keulhèe na keukuatan syahwiyah fardiyah, ingin keupada jima, maka jileupeugöt bab munakahat, bab nikah, untuk menghalalkan jima nikah. Kemudian ka lheueh meunikah, na saboh teuk, yaitu furu', yaitu nyang terakhir, ghadabiyah. Geupeunan disinan furu' jinayat. Karena na beungéh, karena untuk meluruskan poh meupoh, sakit menyakiti dan luka melukai lewat, yaitu bab jinayat. Han mulia geutanyoe meunyoe lé geutanyoe nyoe, yaitu hana toe deungon ibadah. Kenapa? Na akal geutanyoe neupeugöt lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arba'atu jawahira fi jismi bani Adama yunziluha arba'atu asya. Na peuet boh mutiara pada diri turunan anak Adam. Yang empat mutiara tersebut bisa hilang dengan empat perkara yang keji. Teuh teuma empat mutiara yang berharga pada diri turunan Adam. Wa ammal jawahiru fal aqlu wad dinu wal haya'u wal amalus salih. Peuet boh mutiara. Yang pertama akal, yang kedua agama, yang ketiga malu, dan yang keempat adalah yaitu amal soleh. Peuet boh mutiara nyoe akan hilang dengan empat sifat yang keji. Nyang simak beugöt ilèe. Peugah nyan ilèe beu. Jeuet-jeuet ka? Hai peue jeuet teuma lôn tukang peugah. Ada jeuet, payah jeuet cit. Ka. Nyang peureulèe meunoe lôn peugah phon. Ha, na ibadah akai nyan. Ibadah nyan teuk han geutueng lé Allah meunyoe hana ilmu teuntang ibadah. Keudeh ujong teuk. Simak ju lé, mukadimah tatu, keusimpulan ujong teuk. Ka. Jadi, yang pertama akal, mutiara yang paling berharga. Soe teuma tukang peugadôh akai? Tukang peugadôh akai, fal ghadabu yunzilul aqla. Marah, beungéh, nyan tukang peugadôh akai. Apabila ka beungéh, akai gadôh. Ban ka gadôh akai, hana lé nyang tukang saring, teuh nyang beutôi dan teuh nyang salah. Karena akal, nur yang dijadikan oleh Allah dalam hati sanubari untuk bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Makanya, akal. Ingat lôn tuan dalam kitab Nasaihul Ibad neupeugah, "Tuba liman kanal aqlu amiran wa hawahu asiran, wa wailun liman kana hawahu amiran wa aqluhu asiran." Berbahagialah, beruntunglah bagi orang-orang yang punya akal, yang akalnya jadi pimpinan, sedangkan hawa nafsunya tertawan. Maknanya, ipeubuet sesuatu jiseuliki lé akai nyang sempurna. Kira-kira nyan bermanfaat dunia dan akhirat, jipeubuet. Kira-kira nyan beutôi lam pandangan agama, jipeubuet. Kira-kira hawa nafsu jilakée atau jilakée lé hawa nafsu, nyan menyimpang dengan agama. Talo karena jiseuliki lé akai nyang sehat. Meunyoe akai jadi pimpinan dan hawa nafsu menjadi tawanan, tuba, berbahagialah, beruntunglah bagi mereka-mereka yang akalnya menjadi pimpinan. Wa wailun, celaka bagi siapa? Liman kana hawahu amiran, yang adalah hawa nafsunya menjadi pimpinan dan akalnya menjadi tawanan. Nyang jikheun lé nafsu, nyan nyang jipeubuet, talo akai, maka wailun, celaka bagi mereka-mereka yang nafsu jadi pimpinan, sedangkan akal talo ka dikuasai oleh nafsu. Makanya, akal luar biasa. Ya, jadi beungéh. Nah, ini kejadian uroe nyan Teungku meutuah sigoe ka teuk that. Gara-gara beungéh Teungku meutuah memang jipeugadôh akai, sidroe ureuëng muda Teungku. Hana treb that lom geumeukawen. Ureuëng nyang cukup tari Teungku. Bit tari Teungku. Meunyoe roh beungéh, meunan sa meugeusé teuh. Ijak até keu tanyoe, ta-eu pura-pura hana, tapi roh meunan muba ulée-ulée teuh. Tari meunan. Tari. Jadi, bék masalah. Gara-gara roh ôk lambu. Ôk lambu roh. Di aneuk muda nyan, meunyoe roh ôk lambu muntah, itu bak kuneng muntah. Tapi ladôm ureueng hana, pulang ôk peurumoh geuh, ban geu-eu ôk ureueng inong, geucok geupinah ju, geupajoh ju bu. Ha? Ha, peue masalah ôk ureueng inong teuh? Bu ôk gob laén kan? Ladôm hai theun, na masalah ngon aneuk miet beu, beungéh that-that. Inong bangai. Bak ikheun bangai keu inong lom. Ôk-ôk lam bu. Hana muphom meulimong beu. Ka, macam-macam ka ikheun. Na lom masalah meunyampung beu teuh, karena beungéh Teungku meutuah ka meubludak, ka dahsyat-that beungéh ka meumuncak, akai gadôh. Peue ikheun? Peurumoh jih taleuek. Kon lhèe Teungku, 3000 taleuek. Peue keuh? Hai, kutaleuek kah 1000, ma 1000, yah, yah 1000. Ma, ma, yah, yah, meurumpok sitaleuek. Padahai urusan ma ngon yah. Karena beungéh Teungku, karena beungéh. Lagèe ayah ladôm na cit beungéh keu aneuk. Teubiet, kah kon aneuk lôn. Igisa aneuk, teupoh cit. Kok aneuk jak, eh? Karena ayah até beungéh that kheun, hai, teubiet, kah kon aneuk lôn. Igisa até aneuk tuah nyan. Ilôn kon aneuk droen teupoh aneuk cit. Kok aneuk jak, eh? Jadi, karena beungéh that takheun keu aneuk lôn. Padahai, ti aneuk kiban kon keu aneuk teuh. Ka. Jadi, Teungku meutuah, lheueh cre, meujak bak Teungku. Jak tanyong. Jitanyong bak Teungku. Teungku, peue na masalah? Kon masalah, Teungku bacut. Peureulèe taleuek ureueng inong lôn, tapi teungoh beungéh lôn, Teungku, hana sadar lôn. Beungéh hana sadar di gampông nyan. Iji beungéh sadar, Teungku, gasi teumaleuek teungoh beungéh. Boh cit Teungku kalon siat lam kitab. Jeuet muwoe lom Tuhan. Geukalon lé Teungku lam kitab. Han jeuet muwoe lé. Nyan taleuek baén. Barô jeuet muwoe lom reuncana gata neuk meunikah ngon peurumoh nyan, meunikah lé lakoe laén ilèe. Habéh masa iddah ngon gata, jeuet meunikah ngon lakoe laén. Sah nikah. Lagèe nikah biasa cit, bri syarat wali, syarat saksi dan sebagainya. Beuleungkap. Teukeudi lé meukawen lé lakoe keudua nyan, na icre, lé meuhubungan icre, preh masa iddah ngon jih. Meunyoe mumè, wada hamal, lahé aneuk. Meunyoe hana meunan, berarti lhèe goe kuru. Meunyoe na icre, meunyoe hana icre, sangat bak dudoe gata. Geupeugah lé Teungku meunan di ata nyan. Dudoe ikheun Teungku, ka i luwa i dalam kitab, hai hanjeuet. I luwa kitab na nyoe. Alah, hai budok. Di dalam kitab hana peue, pasai luwa na. Nyan peureulèe beujeuet woe lom. Keuneuk peugah peugah, nyan ban até beungéh. Dudoe hai teumike. Hai teumike. Meunoe hai teumike. Hai teumike, nyoe ipike-pike sabai peugah meukoe nyoe, meunyoe kuyue siat kulakèe bantu singoh. Kuyue meukawen bak ureueng agam nyang tari, nyang ganteng, nyang carông, takot hai cre lé tari that peurumoh droe. Meunyo mita tu agam bangai. Agam bangai lam gampông. Dum na bangai, até tapakat jih, hai jak tajih, hai awak jak yum. Nyan kon bangai, ngeut-ngeut teunggi peurakeue wai babah lam bajèe, meusaho lôn. Ka, ka, ka lé. Jadi, hai tem, hai tem, dudoe rayu-rayu, rayu-rayu item. Tapi teusyara cit, item, item meukawen. Lheueh meukawen, lengkap hubungan, dudoe jak linto bunoe ikheun, hai, cre peurumoh lôn nyan. Mantong ikheun peurumoh jih, padahai kon lé, cre peurumoh lôn, lôn keuneuk meukawen lom. Peue seuôt desya agam bangai nyan? Iyo, woe jih, hana utem awen. Nyoe ka awen iyo, jinoe inong iyo, hai wacé iyo, hai wacé iyo. Hai wacé. Hai wacé iyo, hai wacé iyo. Hai cre iyo. Rupa jih bangai-bangai, keunan bangai. Nyang keuneuk peugah putra, gara-gara beungéh bisa menghilangkan akal. Meunan di tanyoe, nyang lagèe tanyoe seulaku murid deungon tajak beuet. Oh, watèe geupeugah peuraturan lé abi, geupeugah peuraturan lé dewan guru, kadang-kadang jeuet keu beungéh watèe tateurimong, kadang-kadang han tateurimong lé tuboh geutanyoe, walaupun nyan peuraturan geupeugah sesuai deungon salah teuh. Geuyue kada seumayang, kadang-kadang meusijeum. Geuyue piléh broh dan sebagainya. Ka, kadang-kadang geuseupôt bak jaroe teubiet. Hai tatheun nyan, bak mak teukon kadang-kadang hana geucukèe di rumoh aneuk saboh, buet han geuyue. Heeh. Ka saboh sagai. Heeh, teuma ka jeuet teupèh angén. Mak mata poh bacut ka jeuet masalah. Nyan, bèk deungoe, bèk beungèh. Meunyoe ka beungèh, takot-takot iteubiet narit droeneuh. Neuteunak teungku. Meunyoe ka neuteunak gurèe teungku nyan hana lé droeneuh nyan. Meunyoe sirah listrik ka rhot teungku meutuwah phon kayèe ka padam, hana harapan lé keu hu nyan. Oleh karena demikian, marah. Marah, jaga, bèk sampai tanyoe beungèh, karena marah bisa menghilangkan akal. Maka jih neupeugah, akai bunoe salah satu mutiara yang bisa menghilangkan akal adalah yaitu ghadab, marah. Jadi, tanyoe nyoe tiep mita ileumèe, nyang pertama sekali untuk taturi Allah, nyang keudua meunasah ibadah, nyang keulhèe meunyo gleh até, leubeh-leubeh keu gurèe teuh. Bèk na sifeuet marah nyang bak hana patôt marah. Tapi, meunyoe nyang patôt beungèh hana tapeubeungèh, nyan bahaya cit. Cuntoh, na sidroe lakoe cukup gèt akai. Peurumoh icok iba lé agam laén, hana geukheun sapeue. Kalian aneuk dara geucok iba lé agam teupeu peumaén pih hana geukheun sapeue. Aneuk geusuboh hana ibeulôh seumayang, hana geukheun sapeue. Gèt that akai geuh teungku meutuah. Nyan model-model lagèe nyan neupeugah lé Rasulullah, kal himar, nyan keulidèe. Ijih nyang beungèh bak geuyue beungèh beubeungèh. Hanjeuet. Bak nyang geuyue beungèh hana beungèh, cuntoh, lé santri hana ibeulôh suboh, mupakat, bèk tabeulôh suboh, bah meunan geutok-tok pintoe keudéh. Ka, nyan, meuseue, han beungèh keu gurèe, nyan, gèt that akai dateueng kon, gurèe bangai. Kan jih hana beungèh, hana ibeulôh suboh. Tapi kon beungèh berarti nyan tapeugah barangkapeue kon, até hana seunang, até meudoh jak ibadah. Nyan ban, sabab na peunyakét di ladôm hidayah. Tapi teubeuk bak baru-baru, teududoh-dudoh hana lé. Geupugoe gak sambayang suboh, ibeudôh. Keudéh lah, bak dapu jak éh. Nyan na peunyakét. Item jak éh, keudéh lam pura, lam jamok daripada sembayang. Bèk meunan, beudôh sembayang jih. Ha, ka, yang pertama. Yang kedua, mutiara yang cukup berharga, agama. Teuh teuma nyang tukang peugadôh agama. Wal hasadu yuzilud dina. Nyang tukang peugadôh agama, nyan agama barô geukheun agama, meusaho peuet peukara. Islam, iman, tauhid, mu'arifah, meusapat peuet nyan geukheun agama. Saboh ka kureueng agama han sah, tanyoe geukeubah dalam nuraka. Nyang meunan lagu nyan? Iban teuh hanjeuet lagu nyan, lagu Nisa Sabian lagèe nyoe. La ilaha illallah, la ilaha. Neucok di Sabian lam punggong keubeue neuculok lagèe nyoe. Kiban meuratéb nyan. Keuneuk neudeungoe lagèe nyoe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Nyan, itanyoe pih teungku ladôm watèe woe gampông ka bak-bak nyan. Ilôn ka lôn teumé baroesa teungku. Untông lôn pike teungku meutuah. Ilôn biasa that meurumpok bak dakwah. Peu kheueh ipeuék ureueng inong meulagu, salah meulagu, hana lôn preh singoh. Bak dakwah nyan laju lôn takah keuh. Lagèe keujadian sigoe dakwah lôn lam buleuen puasa di Samponi tadi. U barôh jalan Tamong Lapang, hana lôn peugah nan gampông tadi. Teungku imum saboh nyan jumoh keuh. Kiban jumoh, nyoe na khauri lhèe pat simalam, man lhèe pat gobnyan pimpin doa. Pakon? Bèk leubeh sigoe. Lheueh mugreb saboh, lheueh isya saboh, teupeu siplôh saboh teuk. Jumus. Jumus imam. Jadi, watèe kamoe jak dakwah, han geupreh kamoe teungoh tui seumayang. Geudong ju keudroe geugeulaboh sabab na jak ibi-ibi seudeukah ngon dai imum tarawèh. Han geupreh kamoe geukat-kat laju. Jadi, lôn na lomba, tu dai imum na lomba, macam kamilin na lomba, leungkap kamoe, kari lôn lomba. Ka, dudoe, watèe baca doa kamilin, geuyue teuh bak teungku Heri nyang lomba lé lôn, cukôp gèt su teungku, kari, cukôp leumbot su, makhrajul huruf ro. Meugeubaca teuh doa lé gobnyan, meugrogi teuh teungku imum, gèt that geubaca, gobnyan meureuh. Ka, dudoe teungku lheueh geubaca doa lé Teungku Heri ka na meurasa geudeungoe gèt that. Watèe geudong witir, meuhan teuk roh Fatihah geuh. Bak waladhdallin lhèe goe geuulang-ulang. Óh watèe eunteuk pidato, langsong di lôn hana lôn preh singoh lé. Di ureueng biasa hu ngon tuleueng geumulo. Itu keu imum droe ngon Fatihah hu geuh. Neukira di teungku-teungku imum, watèe leuwoh hana geulé lé, ho kah nang boh, hana geumat jaroe deungon droe ku. Hai nyoe biasa ureueng ngon Fatihah hana hu teungku ngon nyan nyoe bak walad, walad, harôh rôh lhèe goe. Ilôn lôn pakat gaju teuduek teuh mimbar. Aku preh singoh ilôn. Di na sidroe peunyanyi baroesa, geuék di panggong di Sigli, geumeulagu teuk lagu nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Jeuet meunan meuratéb jih. Jeuet meuratéb. Peue pasai dak peudong ha dan putôh nafah. Keucuali ureueng sunat, jeuet laén. Han trok su geuh. Nyoe kon sibian cukôp lagak su. Nyan bèk neutiru lé droeneuh. Neutiru atra-atra nyang beutôi. Bèk meuklik èp teungku. Muphom nyoe? Na sabab nyan babak nyan kai peuduek nyan lé eunteuk babak meulasah. Beu-oi beuet lé beuet taraweh kai peuduek nyan. La ilaha illallah, la ilaha. Nyoe meunan lagu sibian nanti baca la ilaha, nyoe, ci bèk-bèk salah lôn. Nyoe meunan? Pak, kutanyong, Pak, tu. Muphom pu na neuteupeue, lôn tajak han tanyong. Lôn pike hana muphom sagoe jih, rupa jih bak muphom keudeh. Sabab sabe-sabe na lagu sibian. Buka nyan. Jadi, nyoe beuhati-hati. Hasut. Hasut bisa menghilangkan agama. Beuhati-hati syedara lôn. Kiban neukheun hasut, iri dengki. Kiban iri dengki, ingin nikmat nyang na bak gob beugadôh. Nyan, asai tangieng nikmat bak gob, tika pah julée teuh. Taeu gob bloe honda barô, kam kot-kot, "Ya Allah, pane péng, pane péng." Meukeukeuh teuh. Gob bloe moto, meuninggai teuh. Nyang brat that biasa iri dengki keu teungku. Ilôn tuan pernah lôn woe gampông. Lôn seumeubeuet-seumeubeuet jamaah biasa, geubi péng meubi ôk seudeukah, hana lôn lakée. Lalu nyan na lé khutubah-khutubah Jumat sigoe lalu. Lôn keubah bak ôk watée nyan, lheueh keubutuhan droe lôn na leubeh bak ôk lôn keubah. Na péng meunan salah watée nyan 30 juta. Jibi peumutang péng lé ngon 30, kana lôn jak-jak dakwah bèk lôn jak ngon moto gob seubi. Lôn bloe Kijang Komando watée nyan. Peue meugah bak gampông, kon gampông lôn, gampông Gineuréng phon awai meugah. Peue meugah? Hai. Peue ka teupeue? Hana, hana ka peugah. Hai nyoe pane teupeue makna peugah. Ya, jadi meunoe Teungku Faisal ka peudong dayah. Alhamdulillah ka peudong dayah kan ya. Putih geupeugah proposal, geupeugah bilék. Teuma kon bilék geupeugah, putih Honda geubloe. Moto geubloe. Nyan banu. Jinoe sagai-sagai ladôm-ladôm teungku cukôp brat até keu teungku. Bèk na hireuen raseuki teungku. Inoe meunyoe tangieng abu-abu uroe nyoe mandum até geubalah lé Allah Taala. Mandum Vellfire uroe nyoe geuék Alphard. Ya Abu Paya Pasi Lexus geuék 3 miliar 115 juta jih moto. Tapeudong moto tadi 20 boh lam seunteu. Itanyong gadoh apai, gadoh apai, gadoh apai. Jak beuet hana masa depan. Hana masa depan. Di Abu, moto miliaran geuék. Nyang peugah-peugah anjai pula tok lom hana jak beuet, gaji 2 juta teungoh. Mutang sagoe nyoe, mutang sagoe jih. Até cok gaji buleuen, tôp keunoe, tôp keudeh, han sép droe 500. Nyan keuh nyan masa depan. Jadi bèk meunan, bèk meunan. Nyang peureulèe peugah bèk iri dengki. Itanyoe kadang-kadang takali-kali, idroe keu 150 siuroe gaji. Teungku meusapeue tambok seumeubeuet-seumeubeuet, peue pasai lé péng awaknyan. Ilôn baroesa bak lheueh keujadian. Dan keunyataan taeu lapangan, geuintat raseuki lé Allah Taala, lagèe geupeugah lé ureueng tuha jameun, tapula padé, hana payah pula naleueng. Itimoh keudroe naleueng, tapi nyoe tapula naleueng bèk na leupoi pula timoh padé. Meunyoe tapula padé, naleueng itimoh keudroe. Maknanya, apabila ka geubri ileumèe lé Allah, maka péng trok keudroe deungon dua. Hana peue hireuen donya. Baroesa Abu Lhok Nibong, Abu Daud, 8 buleuen bak ulôn tuan. Geumubat, nyang peuubat ureueng laén. Jadi bak siuroe khauri bak Abu Juluk, Abu Paya Pasi. Kawé aneuk keumuen dua boh. Dua droe. Kheun Abu, tawoe kheun. Lheueh seumayang suboh kamoe beurangkat dari Bireuen ngon moto lôn, trok keudeh u Lhok Nibong poh 8, keudeh u Juluk, u Abu Paya Pasi poh 8. Sarapan beungoh, tamong Abu lam Kambah. Jadi, tiep uroe khauri nyan kan trok jamé-jamé dum, na teumasok aneuk murit Abu, teupeu Abu, itamong dalam, ya meu'ah desya ngon Abu. Ya, tamong meu'ah desya, tamong meu'ah desya. Watée woe Teungku idéh nyan Abu jak bak khauri. Itanyoe jak bak khauri ka habéh péng, ya Abu kon. Woe keudeh bileueng kamoe ngon Umi. Siat geuduek sikha uroe geujak bak khauri deungoe. Ban bileueng péng 10 juta péng. Teuma peue tak hireuen lé geutanyoe raseuki Teungku. Maka jih lagée-lagée droe lôn peugah, bék ié keu Teungku, bék ié. Ladôm beu-o keu Teungku sabab ija krông. Nyan kan ija krông, nyan kan casing sagai. Nyoe Teungku. Ladôm han geujeuet meukawen ngon Teungku, ya, kana masa depan. Bad boy. Buka, buka. Nah, jadi, hasut. Neupeugah lé Nabi, "Wa iyyakum wal hasad, fa innal hasanata ya'kulul hasanati, kama ta'kulun narul hatab." Hati-hatilah kamu terhadap hasut, karena bahwa sungguhnya hasut itu bisa makan kebajikan sebagaimana memakan oleh api akan kayu bakar. Watée tacok apui, tateuk, angoh, kayée nyan mandum kayée thu. Lagée nyan kheueh geutanyoe agama teugadôh ngon hasut. Nyoe bah hati-hati. Makanya, hati-hati, agama akan hilang dengan iri dengki. Nyoe peunyakét hati. Maka jih peureulée tajak beuet. Eunteuk lôn peugah bak akhé eunteuk. Ka. Nyang keudua, nyang keulhée, mutiara yang sangat berharga yang ada pada diri anak Adam yang bisa hilang dengan perkara yang lain, yaitu haya, malu. Malée mutiara nyang paleng berharga. Ureuëng meunyoe mantong na urat malée, ureuëng meunyoe mantong na malée, cukup mahai harga diri ureuëng nyan, lôn peumeutuah, baik dalam pandangan Allah maupun dalam pandangan sesama makhluk Allah manusia. Apabila rasa malée mantong jimiliki lé manusia nyan, mutiara nyan, mutiara. Teuma tukang peugadôh mutiara malu nyan, yaitu wat-tam'u yunzilul haya'a. Tamak, buleue rakus. Buleue keupada pangkat, gadôh malée. Buleue keupada jabatan, gadôh malée. Buleue keupada harta, juga gadôh malée. Nyoe apabila malée ka gadôh deungon sifeuet rakus, ingin keupada sesuatu, brat that keinginan, beuntuk keinginan nyan, hingga gadôh malée deungon sifat tamak dan rakus. Nyoe bah hati-hati. Malée. Malée ngon Allah nyang peurtama. Sabab na ureuëng nyan teungku teuoh-teuoh, teuoh keu masalah malée. Geuteuoh sidroe mak. Ilôn teungku lhée boh meulintée lôn teungku. Nyang meulintée tulok nyoe cukup brat malée geuh. Oh na mi brat malée geuh, bak Jumaat han geujeuet jak. Nyan linto pungo, linto pungo malée. Bak Jumaat han geujeuet jak malée ramé ureuëng. Ka, malée. Itanyoe pih meunan cit nyang teungoh-teungoh beuet. Beuna malée. Nyan meunyoe tanyoe na malée, óh watée tajak bak khauri gob, ha, beuet tabak. Nyan keunoe, nyan keunoe. Nyoe tabak beuet. Ka, na inan kok geumulu, na inan udeueng wat, lhée boh udeueng wat, bubena ki. Nyan bék tapeuleumah sifeuet rakus sinan. Tacok saboh udeueng taboh, tajok keu ngon laén. Nyoe kon ladôm, baik udeueng wat, langsong cupé jih, bam, lambu jih malée boh. Ingon miréng blek, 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 blek mata, inan cok hai jeuet. Bék meunan akai teuh. Jeuet jih meunan. Jak bak khauri gob meunan cit. Nyoe jaga beugöt bacut. Nyoe meunyangkot deungon tanyoe teungku. Ka, nyang nyoe nyang kon-kon payah tapeuingat di deru. Pakon, ka tajeuet ngieng nunggu watèe geuboh bu. Meunan cit, hana pat iduek kinéh. Ada peugah hai pakon hana pat iduek kinéh, itu hana iduek teungku kinéh idong. Lheueh iboh bu cot, nyang gulèe ubena gulèe, eungkôt ubena eungkôt. Até trok keudéh bak pura, bak meja, bak duek, hanjeuet lawok langsong nunggu. Roh bu, payah cok ceupot bibèe ôk bu. Nyan model-model nyan, nyan rakus kira. Tamak. Hanjeuet. Ka. Apabila ka gadôh sifeuet malèe, bak watèe nyan derajat manusia nyan leubeh hina daripada derajat binatang. Bak saboh uroe, jak ngon tu bak jalan, ngon moto. Teungku Aceh. Jadi, teungoh jak-jak bak jalan, na sidroe aneuk inong ngon aneuk agam. Mantong muda, meucewek bak jalan. Ateueh honda. Ima ayang lé geuté lé mi ngon aneuk agam likot, ituah lé aneuk inong likot. Ateueh jalan tu. Geukheun dikeue itu bak Teungku Aceh. Aceh, bak watèe manusia nyan hana iduek lé sifeuet malèe bak tuboh jih, bak watèe nyan derajat manusia nyan leubeh hina daripada derajat binatang. Nyang gafai-gafai, ho ka, tulabah, tawalid, gafai. Bak watèe malèe hana jimiliki lé manusia nyan, bak watèe nyan derajat manusia nyan leubeh hina daripada derajat binatang. Ngon binatang, meuhai ngon binatang, ngon manusia, bak watèe malèe hana lé jiduek bak tuboh manusia nyan. Bak watèe hana seumayang, hana malèe ngon Allah. Bak watèe hana jak meununtut ileumèe, hana malèe ngon Allah. Watèe pajoh hareuem, hana malèe ngon Allah. Watèe korupsi, hana malèe ngon Allah. Watèe suap menyuap, hana malèe ngon Allah. Bak watèe malèe hana jiduek lé bak tuboh manusia nyan, bak watèe nyan derajat manusia nyan leubeh hina daripada derajat binatang. Nyang gafai, beuna malèe tadi. Ya, ka. Nyang keulhèe. Nyang keupeuet saboh teuk. Yang bisa menghilangkan amal yang soleh, yaitu ghibah. Ghibah. Kiban ghibah, peugah aéb syedara teuh nyang meunyoe deungoe beungéh. Al-ghibatu tunzilul amal shalih. Jadi, ghibah mupat jipeugadôh, yaitu amal soleh. Nyan ghibah. Duek na ka ikira upat, takheun itam, keu itam ka ikira upat. Hah, cukup itam gob ka. Nyang ka upat, peue pasai takheun keu gob itam, dan geupeugah proposal lé mak. Nyan, sabab itu nyoe bagah that babah keuduek. Ta-eu ureueng jak gaki kadang-kadang lumpuh bacut, kareuna gobnyan geukeunong polio awai, ubeuet gaki siblah bak geujak, ka hana sari geujak nyan. Hah, keunoe ka jak, pakon? Ka eu, hana sari jalan. Kon hana sari jalan, aki cacat geupeugah lé Allah. Kubra-bra babah. Jeuet meunan. Jeuet. Peugah keu gob. Leubeh-leubeh lam puasa nyan, ghibah. Jeuet keu bateue pahala puasa teuh. Ka, kembali tanyoe kepada dasar bunoe. Ka, peuet mutiara yang paling berharga. Akal, agama, malu, dan amal saleh bisa hilang dengan empat sifat yang keji. Yang pertama, ghibah bisa menghilangkan, yaitu akal, marah. Yang kedua, yaitu hasud, bisa menghilangkan agama. Sedangkan tamak, rakus bisa menghilangkan malu. Sedangkan yang keempat, ghibah, upat, bisa menghilangkan, yaitu amal yang saleh. Makanya kembali tanyoe kepada dasar yang bahwa deungon na akal nyoe kheueh neupeuwajéb ibadah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka, karena neupeuwajéb berbagai ibadah karena na akai, makanya karena wajéb ibadah perlu kepada wasilah hingga carông tanyoe beutatu'oh ibadah, yaitu perlu kepada belajar ilmu tentang ibadah. Kenapa? Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Nyoe ureueng berbahagia. Maka tanyoe berbahagialah that syedara-syedara lôn, mak-mak, ayah-ayah, nyang pat ka na toe dayah, karena pakon? Dayah merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lôn ulang sigoe teuk. Dayah, balai pengajian, Majelis Taklim Ahlussunnah wal Jamaah merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Pakon dayah, balai pengajian, majelis taklim nyang beutôi, ka, nyan merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Karena bak dayah geupeurunoe lhée boh ilmu nyang paleng meundasar, nyang hana geupeurunoe ilmu nyan bak teumpat nyang laén. Nyang peurtama, ilmu pertahanan ketahanan nasional, ilmu tauhid, ilmu akidah, menyangkut untuk turi Po teu Allah, bék tapeutasybih Allah deungon makhluk. Beubeutôi-beutôi taturi Allah, Allah beulagée Allah, bék Allah lagée makhluk. Nyang keudua, bak dayah geupeurunoe ilmu pedoman, ilmu fikih, yaitu mengatur tata cara ibadah, syarat sah dan fasid, rukun dan sebagainya. Ka, hingga sah ibadah geutanyoe. Nyang keulhée, yaitu bak dayah geupeurunoe ilmu untuk mensucikan hati batin, yaitu ilmu tasawuf, meunyak gleh peunyakét keji lam hati, iri dengki, ta'ajub, ria, takabur. Lhée boh ilmu nyoe paleng meudasar geupeurunoe dayah. Makanya ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh tamong u dayah, nyang ka jak u dayah, nyan walau kadang-kadang mak meutuwah, geutanyoe teubiet dayah, hana itong bak keureuja, bak kantô camat, kantô nyoe, kantô jih, tapi beuneuteupeu. Hasil didikan agama nyang diglot, digodok di dayah, maka aneuëk-aneuëk dayah, aneuëk-aneuëk nyang ka jak beuet bak dayah, na karakter Islam. Dikala ka na karakter Islam, ka ituri Allah, ka yo keu Allah, lam kawan kafé tapeuduek aneuëk nyang seulamat. Teutapi, apabila karakter Islam hana, Allah hana ituri, keu Allah hana yo, lam kawan Islam bisa beurubah aneuëk meunjadi kafé. Salah saboh bukti, thon 2013 keujadian. Sidroe Kristen di Perancis, dipelajari Islam dan dipelajari Kristen dan dipelajari huköm dua agama kafé. Dipiléh saboh agama, jiboh nan agama nyan Millata Abraham. Ka. Jipeutamong phon teungku Jakarta, disambut oleh Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq jipeugah pengakuan droe Nabi dan Rasul, hingga Ahmad Musaddiq dipenjara di Jakarta. Kemudian, jipeutamong u Aceh, ho phon that, Kabupaten Bireuen, Kecamatan Peusangan. 300 droe ureuëng tamong Millata Abraham. Kemudian berkembang. Nyoe haba nyoe lôn peugah haba almarhum, Allah yarham. Pengakuan, ingat that mantong teupeugah nyan. Lôn peugah lôn ulang kaji beu. Gara-gara hana karakter Islam, gara-gara hana taturi akidah sebenarnya, gara-gara hana taturi Allah, peue nyang trok mandum beutôi, pakon hana taturi teuh nyang beutôi. Apabila ata lumboi sa hana taturi, nyan ijok lumboi dua, lumboi lhée hana taturi cit. Tapi apabila lumboi sa ka taturi, oh watée ijok ata lumboi dua, lumboi lhée, tatu'oh, oh nyoe kon lumboi sa, kon lumboi dua, kon lumboi lhée, kon lumboi sa, lumboi dua, lumboi lhée. Pakon? Ka taturi ata lumboi sa. Begitu juga dengan masalah akidah. Ka. Kalian berkembang sampai trok keudeh Banda Aceh. Banda Aceh nyang le tamong watée nyan trok 700 droe, mahasiswa dan mahasiswi. Menurut pengakuan Profesor Doktor Muslim Ibrahim, Allah yarham juga. Lôn pernah berjumpa dengan beliau di Limpoh, di likot Universitas Kedokteran Syiah Kuala, bak gampông tinggai Abi, itu Abi geutanyoe Abi Daud Hasbi. Jadi, 700 droe teungku, lam watée sikeujab jitamong lam Millata Abraham. Kiban peumahaman Millata Abraham, saboh mantong lôn tuan peugah, nyang teujadi bak tanggai 3 buleuen 7 thon 2011 di Man Unggul Banda Aceh. Kiban dipeugah lé Yahudi, lé awaknyan, lé awak Millata Abraham. Watée ceuramah bak anggota jih, keubeutulan bocor rahsia nyan, na sidroe mahasiswi nyang jak beuet bak dayah, Profesor Doktor Abdullah Sani, na diikot, maka jih tukang peubocor nyan. Peue peugah? Meunurot teori biologi Yahudi, bak ureuëng agam geusimpan bibit untuk lahé aneuëk agam. Bak ureuëng inong geusimpan bibit untuk lahé aneuëk inong. Dikala meuhubungan suami istri, kuat bibit agam lahé aneuëk agam, kuat bibit inong lahé aneuëk inong. Meunan teori biologi Yahudi, hana jeuet salah tu. Musti lagée nyan. Ketika Maryam melahirkan seorang anak, yaitu Isa bin Maryam, Isa, aneuk Maryam. Ka, bak watée lahé Isa aneuk Maryam, aneuk Maryam mi ayah lôn. Hana ayah lôn, mak lôn sagai. Dum nan kuasa Allah. Allah jangankan mak, hana mak, hana ayah mampu. Apalagi na mak. Jadi, kuasa Allah, hamil Maryam tanpa perantaraan orang tuanya. Hana lakoe lôn. Ketika lahé Isa, hana ayah. Hanjeuet, menurut teori biologi Yahudi, musti lahé aneuk agam bak ureueng inong beuna bibit agam. Teutap ayah Nabi Isa. Teutap, teutap, teutap. Hana meurumpok, ti hana ayah lôn. Dudoe pui peugah. Allah ayah Nabi Isa. Makanya, millata Abraham mutlak murtad, mutlak kafir. Bak watée ka terbongkar kedok mereka bahwa millata Abraham kafir, mutlak kafir, maka cepat-cepat mereka menggantikan nama barunya, Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara. Nyan Gerakan Fajar Nusantara nama baru daripada millata Abraham. Di dalam mantong awaknyan nunggu meutuah berbahagia. Oleh karena demikian, nyoe sama-sama lé geutanyoe uroe nyoe, pentingnya ilmu, menuntut ilmu adalah ilmu yang fardu ain, yang manfaatnya kon di dunia mantong, sampai lam kubu, sampai lam padang mahsyar, sampai ateueh titi, sampai meurumpok dengan Allah. Meunyoe ilmu dunia, gohlom maté teuka hana manfaat lé. Nyoe hati-hati, kon hana mita ilmu dunia. Tapi, yakinlah, ilmu yang paling penting adalah ilmu yang kekal abadan abadi berjumpa dengan Allah, yaitu ilmu agama. Nyoe penting nyoe. Yang pertama, ilmu tauhid. Nyoe ilmu akidah. Nyang penting that, meunyo ka turi Allah. Turi Allah dua tahap. Tahap yang pertama, Allah zat yang mutlak, terlepas daripada empat kait. Allah tidak berjisim, Allah tidak berzaman, Allah tidak berjihat, Allah tidak bertempat. Yang kedua, mengenal Allah lewat mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga, meusidroe hana tatudum. Malaikat, nabi pun tidak tahu. Yang tahu Allah sendiri. Cuma, neupeuwajib. 20 boh nyang wajib bak Allah, 20 boh mustahil bak Allah, saboh harus bak Allah. Peuet nyang wajib bak Nabi dan Rasul, peuet nyang mustahil bak Nabi dan Rasul, saboh nyang harus, nyang na dalil dalam Al-Quran, hadis, dan ijma para ulama. Nyoe siklôn, adoe-adoe lôn, babandum, mak-mak, ayah-ayah. Ideh bak lôn mak di Bireuen ka keujadian uroe nyoe mi. Hana treb that lom, padub thon u likot. Peumimpin di Bireuen. Nyoe lôn peugah mi, cukup bahaya ka. Nyan ban akidah. Dia jadi seorang pemimpin, tapi akidahnya luar biasa. Kok ngeri mah. Dipeusapat keuchik saboh keucamatan. Daerah Peusangan pih na. Peue peugah bak keuchik lé peumimpin. Oh, bak keuchik. Bèk neupeurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet. Allah Taala kon 20 boh sifeuet geuh. Nyan ban dipeugah. Soe teuma peugah Allah Taala 20 boh sifeuet geuh? Cuman nyang wajéb turi 20. Meunyo trok bak hakikat mengenal Allah lewat mengenal sifat sempurnanya yang 20 yang ada dalil dalam Al-Quran dan hadis serta ijma para ulama. Hai bi peurunoe lé mak, ayah-ayah, sifeuet 20 keu aneuk miet. Nyan meunyoe na neudeungoe beredar, berkembang di teungoh-teungoh geutanyoe, na aliran-aliran nyang peugah hai bi peurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet, nyan kheueh kaplat-kaplat bajeueng nyan nyang akan peukafé aneuk Aceh kuku lôn tuan ureueng geutanyoe, nyan kheueh kaplat-kaplat bajeueng nyan nyang akan peusyirek peukafé aneuk Aceh kuku. Pakon? Apabila ka jipeugah, hai bi peurunoe lé sifeuet 20 keu aneuk miet, sama dengan geulantoe kheun, hai, bèk lé ka peuturi Allah bak aneuk miet, bak beukafé dikeue. Meunan teusirat makna dikala jipeugah, hai bi peurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet. Geulantoe kheun, hai, bèk lé ka peuturi Allah bak aneuk miet, bak kafé keudeh mandum. Nyan ban dong ureueng tuha berbahagia. Ka daerah kamoe ka trok. Nyoe keuh nyoe tanyoe peureulée tajak beuet. Nyang peurtama untuk mengokohkan akan akidah geutanyoe. Hai, apabila akidah ka salah, tanyoe ka kafé, sikhan goe, meujuta goe tameuratéb, meuploh ribée goe tameuratéb, meujuta rakaat taseumayang, meusikhan hana geutueng lé Allah Taala. Tapi apabila akidah teubeutôi, akidah teusaheh, mak meutuwah, ayah-ayah, adoe-adoe lôn, sigoe tameuratéb meumakna bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih peunteng nyan. Karena geupeunong peureulée ilmu, ilmu hidayah yang paling mendalam, yang paling mendasar, ilmu mengenal Allah. Sabab ilôn jinoe lam gampông ka lôn jak ata tu peugah, geupeugah lé tu. Peugah Faisal, sampai-sampai mak meutuwah, kadang-kadang na nyang peukara nyang brat geusampaikan lé tu, lôn sampaikan. Asai ka na idin daripada beliau, nyoe Teungku meutuwah teutap lôn tuan hantam ateueh mimbar dakwah. Karena kenapa? Atas kebenaran dan idin restu daripada ureuëng syik lôn tuan. Ka. Lagée keujadian uroe nyoe, ideh bak kamoe di Bireuen, ka na model jinoe hana lé seumayang syariat, ka seumayang hakikat. Pungo lom. Atai jih pungo na dua macam. Nyang peurtama pungo bui, nyang keudua bui pungo. Meunyoe bui pungo lam uteuen, meunyoe pungo bui lam gampông. Meunyoe bui pungo hana that bahaya ideh droe, tapi meunyoe pungo bui cukup bahaya. Ka. Coba beugöt lôn peugah keujadian-keujadian di BU. Nyoe keuh nyoe peunteng ileumèe geutanyoe, bèk rôh keujadian nyan keu geutanyoe. Ka ideh kamoe hana lé seumayang syariat, ka seumayang hakikat. Seumayang ureuëng droe, seumayang jameun nyan. Taseuôt. Di kamoe memang seumayang jameun. Seumayang jameun lagée geupeubuet lé Nabi, karena kamoe Nabi, Nabi jameun Nabi Muhammad. Ikah ka Nabi laén tu, peubuet ju pulang galak tu. Na tajaweueb kaji meutamah brat that tadi. Meuseue, ipeugah, ureuëng droe seumayang jameun, taseuôt, nyoe keuh seumayang jameun di kamoe, karena Nabi pih Nabi jameun. Kamoe hai Nabi Muhammad kan Nabi jameun. Ya kah, awak kah hana lé keu Nabi Muhammad, peubuet buang galak droe, kungkum, nyoe ka kafé, peubuet buang galak kah? Karena ini, iji na sembahyang, iji sembahyang iktibar. Min haitsu iktibar. Syariat, tarekat, hakikat min haitsu iktibari. 13 boh rukon lam sembahyang. Nyan bahan dasar geukheun syariat. Cara peubuet. Pertama niat, kedua takbirat, berdiri betul, ketiga takbiratul ihram sampai salam terakhir. Itu tarekat. Lagée tanyoe cok tarekat Samadiyah, nyan teutu'oh kiban cara Samadiyah. Tarekat tahlil, kiban cara peubuet tahlil. Meunan cit tarekat bak seumayang, kiban tata cara peubuet seumayang. Apabila ka meusaho syariat dan tarekat lagée geuyue tapeubuet, nyan keuh nyan hakikat seumayang. Meunyoe meunan, bak ibadah na syariat, na tarekat, na hakikat. Tapi uroe nyoe berkembang, Teungku meutuah. Ka berkembang di uroe nyoe. Hana lé seumayang syariat, ka seumayang hakikat. Nyan nakeuh lom saboh kamoe lé, awak kah ka maté syariat, maté hakikat. Sang-sang brok that maté syariat tu. Nyan ban ka model-model ini. Sampai-sampai na awak-awak nyang ka beuet ka meuhakikat, hana mita raseuki lé. Duek di rumoh, geutanyoe lé peurumoh. Hai ayah, hana mita raseuki, ayah. Keupeue teuma tamita raseuki? Meunyoe raseuki ka na, adak hana tamita, ka na cit. Memang meunyoe hana, adak tamita that, ka hana cit. Duek di rumoh, lakoe beu-e. Lalu nyan na abang sakét nunggu. Lhée uroe ka Omikron. Jinoe ka trok mai teuk dia. Eh? Omikron. Uroe nyan aneuk. Jinoe mai teuk trok ya. Omikron. Nyan jih pakai helm pakai, nyan droeneuh pih tidak pakai masker, bèk pakai sabe. Meunyoe neupakai sabe, pulom droe ka tuha, meuhirup ata-ata sot nyan, ata-ata sot, ata-ata sot, hirup. Itu meuninggai bak hirup nyan, nyan. Oh, tunggu. Nah, jih tapakai sigoe-goe, tak geuh teuka keu badan. Nyoe ladôm hana, peugah-peugah haba tapakai nyan. Apa-apa dalam nyan, kok meuhirup ata-ata sot. Ku bayang ku meuhirup ata-ata sot. Jinoe lôn deungoe, leu ka na lom model helm. Kon bèk pakai, pakai cit masker. Ka pakai gét model helm leu lom. Nyang meunyoe trok Omikron ataupun virus corona, ijak aju bayeue kaca. Mupok, ilôn rakyat. Kali nyan ka, tatôb idông, tatôb babah. Rot punyueng hana jitamong. Rot punyueng hana jitamong. Tapi pakai-pakai si. Inoe kana istilah lom, leu kam tuléh lom, leu bak baliho dum. Maskermu melindungiku. Maskerku melindungimu. Kan hana jipakai. Tapi bèk tameumang syahadat ngon nyan. Idông kuhaha hantam ureueng nyoe, hana teuma-teuma. Pakai-pakai si, jaga si. Tapi bèk meumang syahadat. Tang-tang mangka hana nyan mati tikon. Ka pakai-pakai si, jaga kesehatan. Ka. Nya. Nah, puta na peugah tanyoe lé. Dua, dua, dua. Puta. Puta ada guna peugah hari dikon, ya. Peugah dikre. Oh, sembahyang syariat, tarekat, hakikat. Ayah, eh? Abang sakét. Ho ayah nak ba abang ka lheueh uroe pileuk beutôi. Mak, Allah bi peunyakét, Allah peupuléh. Mati di nan. Taba, hana taba bak dokto, taba bak murah mantong. Keu peupuléh Allah. Nyang meunyoe trok lakoe droe dekat meunan ka meuhakikat, hana lé mita rezeki, hana lé peuubat ureueng, mubu bèk neupeuduek di rumoh. Teuntèe nyang pakon mak hana tapeuduek bu, ayah pajoh bu syariat ayah. Neuléh kalimah di droe mantong. Nyan meunyoe na lakoe-lakoe model meunan umi kan, neucok ju geulungku beutimang bak talak keu neupoh. Até keuh, pakon tapoh lôn, ka meutuléh bak hakikat dipoh lôn. Ka macam bunga ureueng lagèe nyan, nyan. Idéh sagoe kamoe. Tengok, kok geurini. Nyan model meuratéb jukuk gawa-gawa sagoe jih. Wali Allah tu. Mabök 24 jam. Itanyoe tameuratéb gadôh jin. La ilaha illallah. Jin-jin iplueng. Kadang kan, ka tamong inan. Nah, nah. Tamong, tamong. Indroe kuhireuen keumeunang, that lôn saja sigoe. Lôn meuratéb lincah karab trok suboh. Lôn preh-preh beutamong hawa, hana tamong bu. Rupa jih meunyoe beutôi meuratéb untuk lé jén, jén-jén iplueng. Meunyoe salah meuratéb, itamong jén. Kan bak meunan gurée. Inoe kubak nèk bukan tentang kuning. Nyang na ngon ratéb gadôh jén, nyang na inoe ku. Kana model jinoe lom idéh masa lôn peugah pihak keujadian nyan ilée, bèk roh droeneuh. Ka model duek, ka dua-dua buleuen duek pèk mata, na keupeue ka duek na 2 buleuen. Nyoe ku nak jak u Banda Aceh, na payah ék moto lé, meumandang pèk mata, trok langsong keudéh. 2 buleuen ka iduek, tapi bak soe pih. Kan tacok péng 200 ribèe, tajok keu Bintang Lestari, sigoe seumeulaih ka trok tawa bak soe. Nyoe, pakon ka pèk. Ku nak jak u Banda ngon pèk. Kok pungo-pungo sagoe jih. Mungken nyoe peureulèe tamita ileumèe agama Allah, bèk ipeubanga sabe-sabe, bèk ipeungeut lé nyum. Nyoe peureulèe taturi Allah. Lagèe uroe nyoe saboh keujadian teuk. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah nyang peujeuet geutanyoe, dan Allah peujeuet ubena buet bak geutanyoe. Ka, tanyoe geupeujeuet lé Allah, buet ubena buet bak geutanyoe pih Allah peujeuet. Teuma tanyoe na teuseuntuh buet nyang geupeujeuet lé Allah bak geutanyoe ngon Allah? Jawaban hana. Meunyoe meunan, sob, oh, nyan tanyong bak ureueng inong, pat seuôt beurayeuk, meunyoe hana seuôt ingat. Ha, kacak nyoe, pat. Seuôt beurayeuk sikrek, nak tanyong, ya, ya. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Soe seumbahyang? Ka cara. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet ceumeucue bak geutanyoe? Iya, ni dah jaweueb lé. Lalu ulang sigoe teuk. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Soe seumbahyang? Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet ceumeucue bak geutanyoe? Ya. Ka? Ka? Ye. Hana deuh, hana deuh peugah, kau. Ye. Peue lé, peue peugah? Jin. Ha, nyan nyoe. Lôn ulang lé teuk. Nyoe meunoe, nyoe peujeuet keu lôn ulang nyoe ata neupintat lé Abu Tur nyan idéh. Uroe nyoe ho lôn jak, lôn peutrang tanyoe pakon. Apabila Allah nyang peujeuet geutanyoe, Allah peujeuet sigala buet bak geutanyoe, ka taiktikeuet bahwa buet nyang geupeujeuet lé Allah bak geutanyoe nyan buet Allah peujeuet, taiktikeuet lé geutanyoe. Buet nyang na bak geutanyoe tapeujeuet keudroe teuh. Buet nyang na bak geutanyoe jeuet keudroe kon Allah peujeuet, kaphé teuh. Nyan ban peunutôh neupeugah lé Abu Tu. Beuhati-hati masalah akidah. Keu jih teuh ka beulajar. Nyoe gampông mantong tapi lôn jak leumpet that-that teh hata nyan pakon. Bèk salah. Lôn ulang lagèe tu. Nyoe beutôi nyoe, nyak carông trok gampông di tengah dulu nyoe, nyak carông gata. Walaupun mantong teungoh tameurunoe. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Soe seumbahyang? Ha, soe peujeuet tanyoe? Soe peujeuet buet ceumeucue bak geutanyoe? Hai meutuwah, Allah peujeuet geutanyoe deungon leuboh makna ayat, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah peujeuet geutanyoe, Allah nyang peujeuet ubena buet, ubena buet. Deungoe bahasa, Allah nyang peujeuet geutanyoe, Allah nyang peujeuet ubena, ubena mandum, ubena buet bak geutanyoe. Cuma tanyong na teuseuntuh buet nyang geupeujeuet lé Allah bak geutanyoe ngon Allah? Jawaban hana teuseuntuh. Maka jih hana takheun Allah peubuet. Kareuna hana teupèh, beda ngon buet geutanyoe. Tacok boh teupông, talawak beururum, meupèh jaroe teungoh beururum, hai teuh bulan. Meunan tapeugah timphan, meupèh jaroe teungoh teupông, ha, jeuet timphan. Maha agung perbuatan Allah, tidak tersentuh dengan perbuatan nyang geupeujeuet geutanyoe deungon Allah. Maka jih, soe peujeuet geutanyoe deungon teuh? Soe peujeuet buet seumayang bak geutanyoe? Soe seumayang? Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet ceumeucue bak geutanyoe? Allah. Soe ceumeucue? Ah. Nyan baru beutôi. Kon tapeujeuet keudroe teuh buet nyan, meunyoe taiktikeuet geupeugah lé Abu Tu, buet nyang na bak geutanyoe, nyang geupeujeuet lé Allah, hakikat droe buet nyan, taiktikeuet buet nyan tapeujeuet keudroe teuh, adakala buet nyan jeuet keudroe, kaphé teuh, nyan ban peunutôh. Nyoe beuhati-hati, nyoe beuhati-hati, beuhati-hati masalah akidah. Nyoe masalah akidah tu, beuhati-hati. Sabab jinoe kana tu, soe peujeuet geutanyoe Allah, soe peujeuet buet seumayang bak geutanyoe Allah, soe seumayang Allah. Nyan ka pungo habéh nyan. Bak idéh kana lom keujadian uroe nyoe seupôt jaroe atra Allah, lôn jak barat selatan tu. Ka keujadian lôn teumé lapangan tu. Kok ngeri-ngeri tu. Nah, model puasa-puasa mujahadah. Poh 5 pajoh bu saboh reugam, poh 5 teungoh buka. Lam puasa, poh 5 pajoh bu, poh 5 teungoh buka. Jeuet pajoh bu poh 5. Tapi meunan na puasa tu, puasa mujahadah. Kok ngeri-ngeri tu. Maka jih, peureulèe that tamita ileumèe bak dayah. Meunyo taturi toh nyang beutôi, bak ka taturi nyang beutôi, tatu'oh nyang salah, nyang salah. Pakon tatu'oh nyang salah? Kareuna ka taturi toh nyang beutôi. Meuhan, diri nyang trok beutôi mandum, beutôi mandum, beutôi mandum. Isa, Allah Ayah, beutôi cit. Soe seumayang, Allah, beutôi cit. Nyoe beuhati-hati that masalah akidah. Kah. Kah, nyoe beugöt kah. Maka jih, bak dayah nyang peurtama geupeurunoe ilmu meunyangkot deungon akidah. Nyoe keuh droe-droe neuhai adoe-adoe lôn para thalabah, tawalib dan thalabah. Nyoe tanyoe nyoe, tatem han tatem, kong han kong agama ku keu, jroh han jroh akidah ku keu, nyang lawan akidah salah, nyang lawan, nyang lawan, nyang lawan. Nyoe keuh tanyoe teuntra-teuntra Rasulullah. Makanya, yakinlah belajar di dayah, yakinlah belajar di dayah. Yang pertama, meunyo taturi droe taturi Allah. Yang kedua, bisa melawan kezaliman menyangkut akidah-akidah yang salah terjadi dalam lapangan. Teukeu tanyoe na bak teumpat nyan singoh, tatu'oh tulak syubhat yang didatangkan oleh orang-orang yang mutasyabihat, orang-orang yang sesat, orang-orang bid'ah. Yang penting lôn tuan berbahagia. Meuhan, tanyoe-tanyoe nyoe roh lam kawan jih tanyoe. Nyang berhati-hati. Nyan nyang pertama, ilmu akidah. Akidah nyan paling penting. Makanya ureueng syiek adoe-adoe lôn bandum. Yang kedua, geupeunong ilmu fikih, tata cara ibadah. Leubeh-leubeh seumayang. Nyang seumayang cukup rayeuk hikmah. Pakon geupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Wa aqimis shalah, inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Geupeudong seumayang, karena seumayang nyang bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Apabila seumayang ka beutôi, maksiet hana galak lé. Seumayang ka beutôi, zina hana galak lé, judi hana galak lé, riba hana galak lé, suap menyuap hana galak lé. Apabila Teungku meutuah, lé geutanyoe seumayang ka beutôi. Jadi that Teungku meutuah, dek lôn woe di Aceh Selatan, baroesa lhèe malam lôn tuan di Terbangan, Kota Fajar. Geundang lé gurèe lôn tuan jak trok majelis taklim. Jadi, deh trok bak masjid nyang paleng rayeuk di Meulaboh. Nyan inan model seumayang jinoe hana lé baca nyoe. Rukun qauli hana lé. Dong laju, mandum. Trok di babah. Fatihah trok babah. Takbiratul ihram trok babah, tasyahud trok babah. Nyan zikir laén, laén zikir. Ata-ata wajéb trok babah. Seulaweuet trok babah, trok bak saleuem. Hana mumet babah. Ditanyong, pakon ureueng droen hana neubaca seumayang, ka geutu'oh lé Allah. Nyan saboh jih buka keujadian ureueng nyoe tanyong. Ilôn ngon mata ulèe lôn kalon, lé geupeugah lé ureueng lom. Watèe duek pajoh bu kamoe, Teungku Aceh duek pajoh bu. Watèe tanyong pakon ureueng droen meunan seumayang, ka geutu'oh lé Allah. Bukan. Hai. Fatihah, rukun qauli, paleng kureueng geukheun kaulon beudôh deungoe lé punyueng droe teuh. Ka. Fatihah, bèk ilèe Teungku meutuah hana takheun bandum, saboh tajdid, saboh tasydid, hana bak huruf Fatihah, hana seumayang teuh. Saboh tasydid mantong tinggai, han sép huruf, han sah seumbahyang teuh. Kiban keuh nyang sama seukali hana takheun lé Teungku, ngon até meu'en mandum. Nyoe keuh gara-gara ileumèe agama hana lé mak, hai tem jak meununtut lé peumahaman-peumahaman nyang sesat ka teujadi di teungoh-teungoh umat uroe nyoe. Luar biasa. That jai Teungku nyang seumayang hana baca lé. Kok jai? Lé nyan lom menyangkut akidah Teungku. Lôn baroesa tajak u barat, sidroe teumé keudeh. Teuklik Teungku. Bit teuklik dak bu. Bak saboh meuseujid teungoh ipeugah. Peue ipeugah? Khurafah, khurafah ipeugah. Kafé-kafé ipeugah duek. Salah saboh teumasok nyang teungoh diatu, tanyoe jak ziarah kubur. Syirik ipeugah. Lheueh nyan teungoh ipeugah lom jeunah-jeunah orang-orang nyang khurafat, doa tawasul. Doa tawasul Teungku tuah ipeugah nyan khurafat. Kok ngeri deungoe. Doa tawasul, berdoa kepada Allah dengan menyebut orang-orang yang dekat dengan Allah. Lagèe tanyoe tabaca doa, "Allahummahdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin." Talakèe doa bak Allah geupeutunyok jalan nyang beutôi, jalan agama Islam. Keu bagaimana ureueng-ureueng ka geubri nikmat lé Allah, para nabi, para siddiq, para sahabat, para syuhada dan shalihin. Tameulakèe bak Allah, taseubut nama-nama nyang dekat dengan Allah. Itu doa tawasul. Kon tameulakèe bak manusia, tameulakèe bak Allah, taseubut nama-nama orang yang dekat dengan Allah. Itu doa tawasul. Lé Wahabi Ipeugah doa tawasul syirik. Meunyoe meunan, meunyoe peungakuan awaknyan doa tawasul syirik, bandum dayah-dayah. Lagée dayah-dayah Labuhan Haji, murit nyan dayah Samalanga, dayah Blang Bladeh, dayah Tanoh Mirah, dan cabeueng-cabeueng nyan lom, bandum kafé kira tanyoe nyoe. Pakon? Tameudoa di tawasul. Meunyoe meunan, lhée boh musoh Islam, iktikeuet Ahlussunnah wal Jamaah uroe nyoe, Islam murni. Nyang peurtama, Wahabi. Nyan ubena ayat Al-Quran nyang geutujukan keupada ureuëng-ureuëng kafé lam Al-Quran, mereka tujukan keupada geutanyoe Ahlussunnah wal Jamaah. Peue muphom meunurot awaknyan, tanyoe Ahlussunnah wal Jamaah kafé teuh, haleue darah dan haleue harta, meunurot peumahaman Wahabi teuh. Cukup ngeri tu. Cukup ngeri. "Man kafara mu'minan fahuwa kafirun." Mengkafirkan orang mukmin, tanyoe nyang jeuet kafé tu. Karena ingkar iman yang ada pada orang lain, teringkarlah iman yang ada pada diri kita. Berhati-hati, peukafé ureuëng mukmin, kafé droe teuh. Kheun kafé, meunyoe ka jeulaih kafé, sunnatullah. Nyang sunat teuh. Meunyoe kafé, takheun kafé, sunat kheun kafé. Bék tanyoe nyoe hana kheun kafé lé ladôm. Non muslim, pakon hana meu'oh ngon bang phi. Ngon kafé hana meu'oh. Ya Allah Taala ka geupeugah, "Uiddat lil kafirin," keu kafé-kafé. Tanyoe keu kafé-kafé cit, nyang bék tapeukafé ureuëng mukmin. Nyan nyang bék. Kafé nyoe. Teuingat that lôn, dalam kitab Mustadrak Hakim na saboh hadis, bak watée Nabi Allah Adam neupeutreun dari syeuruga, teulanjut neupajoh boh khuldi, tobat Nabi Allah Adam sujud di hadapan Allah. Peue neukheun doa dalam sujud, "Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Ya Allah, neupeuamphon bina dosa lôn deungon hak Muhammad. Subhanallah. Nabi Allah Adam, sidroe rasul, indatu manusia, bak watée geumeudoa keupada Allah karena merasa bersalah neupajoh boh khuldi, neutawasul ngon Nabi Muhammad. Ditegur lé Allah, "Aina ta'rifu wa lam akhluq?" Hai Adam, pat tateupeue gata Muhammad gohlom lôn peujeuet? "Lamma khalaqtani wa sawwartani." Ya Allah, manakala neuciptakan lôn, neubeuntuk tuboh lôn dan neutiup ruh lam tuboh lôn, maka lôn udeb, maka lôn angkat ulée lôn, maka lôn kalon bak tieb-tieb taméh aras teutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Lôn yakin, ya Allah, hana nan nyang dempet ngon nan Droeneuh, meulainkan nan nyang cukup Droeneuh cintai, ya Allah. Sadaqta, neujaweueb lé Allah, "Beunar engkau, hai Adam, akan lôn peujeuet Muhammad. Apabila gata lakée doa ngon nan Muhammad, lôn teurimong doa gata. Dan apabila gata lakée amphon ngon nan Muhammad, lôn ampuni." Hadis nyoe teudapat dalam kitab Mustadrak Hakim. Hadis nyoe neupeugah lé Syekh Ibnu Hajar, hadis sahih. Meunyoe meunan, Nabi Allah Adam nyang pertama sekali berdoa tawasul. Meunyoe jipeugah lé Wahabi-Wahabi bahwa doa tawasul syirik, sama dengan menuduh Nabi Allah Adam syirik. Kenapa? Nabi Allah Adam tawasul dengan Nabi Muhammad, berdoa karena geuteupeue Nabi Muhammad cukup mulia, meunyo bagaih geuteurimong doa lé Allah. Nyoe kejadian-kejadian di lapangan apabila ilmu agama menyangkut dengan akidah hana, ureuëng syiek lôn berbahagia. Cukup bahaya juga masalah ibadah kepada Allah, karena mak meutuwah salah-salah jipeukafé geutanyoe lé gob nyoe. Cukup bahaya nyang tukang peukafé gob biasa awak Wahabi. Nyan meunyoe hana jipeugah haba sesat, dhalalah, finnar. Han sah pidato. Han sah jih syeuruga. Nyang ban huköm pidato, maka jih tanyoe nyoe peureulée tameurunoe iéleumé agama. Keupeue peureulée tameurunoe iéleumé agama? Meunyo sah ibadah, meunyoe seumayang ka beutôi, hana galak lé keu maksiet. Lagée jinoe takalon maksiet lam gampông Lubong Tuah cukup menyedihkan. Ureuëng seumayang Jumat geujak, seumayang limong watée geuseumayang, tahajud geuseumayang, sunat duha geuseumayang. Óh watée taeu bak keudè kupi, nyan HP hana lé peudong ka peuéh. Drrr, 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 jackpot. Alèh putra hom kudeungoe saya kudu putar tilu. Beutôi drrr, drrr, sabab na boh seudeukah bak phon. Boh seudeukah. Ijeuet keu péng jibi lé kafé untuk main judi. Nyan cit judi. Judi na nas lam Al-Quran hareuem. Judi na nas lam hadis hareuem. Meunyoe taiktikeuet nyan boh seudeukah, haleue, salah-salah murtad teungku. Karena nas Al-Quran na judi hareuem. Ijok péng sigohlom main chip, nyan jok péng untuk main judi. Jok péng untuk main judi, judi hareuem. Jok péng untuk main judi juga hareuem. Tai tikeuet haleue, nyoe meumasalah ngon akidah teungku. Karena apabila teuingat lôn, apabila kana sesuatu yang na nas Al-Quran ataupun hadis, ijma para ulama tentang sesuatu nyan haram, na dalil, tapeuhaleue, murtad teungku. Murtad. Nyoe hati-hati. Nyoe ho ka masyarakat nyang na di gampông Dusun Madat, nyang na jak ba dakwah malam nyoe, teumasok bisiek-bisiek Teungku Imum, tulông peugah teurapat siat. Peugah bak ureueng gampông, bèk neubi pajoh sibui lam gampông. Ho Pak Geuchik, ho Teungku Imum peugah bak masyarakat teurapat bèk neubi pajoh sibui. Soe teuma Teungku pajoh sibui? "Man la'iba bin nardasir faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Ureueng nyang meu'en judi, soe mantong? Judi chip, judi lotre, judi bola, peue-peue nyang judi, kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir. Saboh permainan nyang na teumaroh, itu judi namanya. Ka, nyan saban that ka lagèe jipasoe jaroe jih lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis nyan neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureueng meu'en judi ngon ureueng pajoh sie bui. Berarti meunyoe roh keuchik kadang-kadang meu'en judi, keuchik tukang pajoh sie bui lam gampông. Meunyoe roh tuha peuet tuha lapan meu'en judi, tuha peuet tuha lapan pajoh sie bui lam gampông. Meunyoe dusun na meu'en judi, dusun tukang pajoh sie bui lam gampông. Meunyoe keutua peumuda dan keutua aneuk muda pajoh, meu'en judi, aneuk muda dan keutua peumuda tukang pajoh sie bui. Meunyoe meunan tanyong lôn tanyong, na ureueng pajoh sie bui lam gampông uroe nyoe? Tajaweueb hana, lôn jaweueb lôn na. Soe? Nyan keunyan ureueng meu'en judi, nyan ureueng pajoh sie bui. Kok gak kan? Kok gak? Dret-dret sie bui, dret-dret sie bui. Kok gak nunggu, kok gak? Nyan poh 2 malam mantong inan. Ilôn peungalaman. Adék seupupu lôn. Dumna teudong utang gara-gara judi. Rumoh geupubloe. Geupeugöt rumoh dua pintoe beuntuk ruko. Tanoh-tanoh, rumoh-rumoh geupubloe 400 juta. Han sép lom bayeue jutang udi, judi online. Hingga sertifikat rumoh mak jinoe bak bank gara-gara judi. Dan juga gara-gara sabu. Nyoe keujadian lam gampông uroe nyoe. Lahé pancuri-pancuri lam gampông uroe nyoe. Beusoe lam tembok iproh, asai jeuet keu péng. Keupeue? Judi online. Cukup ngeri teungku meutuah. Maka jih tanyoe peureulèe ileumèe agama, meunyak taturi Allah, meunyak sah ibadah, meunyak ngon ibadah nyang sah nyan kheueh nyang peuluwat geutanyoe keupada maksiet. Seumbahyang nyang ka beutôi jipeuluwat tanyoe keupada maksiet, jipeuluwat keupada judi, makna jipeuluwat itu hana galak teuh. Mé hana kalon, benci teuh, soe tukang peubenci? Seumbahyang yang telah kita kerjakan, salat yang didasari oleh ilmu tentang sembahyang. Syarat, rukun, beujeuet, qalbi, kasat, ta'arat, ta'yin, beutatu'oh. Nyoe teungku peunteng teungku. Meuhan teungku meutuah. Nyang peurtama, meunyoe hana ileumèe akan hana yö keu Allah. Oleh karena demikian, peunteng that. Uroe nyoe mak meutuah, ureueng lam gampông-gampông geuanggap sabe bak duek peugah, peue geupeugah? Ilôn hana galak meusagai. Kukalon jih pakon ka tuha mi seumayang na. Ilôn hana galak meusagai jih, ka tuha mi puasa ka. Karena meninggalkan suatu kewajiban rata-rata ureueng hana galak geutanyoe mi. Ureueng hana puasa hana galak kalon lé gob. Benci geuh ka tuha hana puasa. Meunan pih hana seumayang. Karena nyan dosa rayeuk. Tapi na saboh dosa rayeuk lam Islam nyang hana meupeugah-peugah. Padub droe na ureueng geuduek bak keudè kupi, geukheun, "Hai, ilôn hana galak meusagai keu jih, pakon meujak beuet han item." Padub droe na ureueng peugah meunan? Nyang keu hana jak beuet beungèh, padub droe na? Meunyoe ka hana seumayang ka rata-rata, meunyoe hana puasa ka rata-rata, hana ék haji na keuh, di kaya itu haji hana ijak, hana galak sagai tangieng kaya-kaya rugoe kaya. Ka, padub droe ureueng na geukheun uroe nyoe. Hai, ilôn hana galak sagai, peungieng muka jih pakon, meuibeut han ka tuha. Padub droe na ureueng, hana ureueng kheun. Pakon hana ureueng kheun, geuanggap lé gobnyan meninggalkan menuntut ilmu kon dosa rayeuk, biasa-biasa mantong. Padahal dalam Islam, yang paling rayeuk dosa di antara dosa rayeuk, tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu. Hingga-hingga Ali karamallahu wajhah dari Ali pun kheun, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia tersebut, sungguh manusia itu menjadi manusia orang-orang saleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Teman, meunyoe hana jiduek limong boh sifeuet ceula, meunyoe ka iduek limong boh sifeuet ceula nyan, tanyoe teungku meutuah, nyan hana geukheun ureueng saleh, walau ka ibadah keudeh meuribèe rakaat teumbahyang. Tah teuma, yang pertama, al-qana'atu bil jahli, senang dengan kebodohan. Ayah hana ilmu agama, biasa-biasa mantong, hana merasa bersalah. Kalian peurumoh hana ilmu agama, biasa-biasa mantong, ayah hana merasa bersalah. Aneuk neujeuet tujoh lapan, meusidroe hana lam didikan agama, hana merasa bersalah. Padub droe na ayah, lheueh seumayang malam, lheueh tahajud teungoh malam, neuklik, neupeugah haba sikrek ngon Allah. Ya Allah, ya Rabbi, seukira jih malam nyoe lôn neucok pulang, ya Allah, lôn malam nyoe meuninggai, ya Allah. Bèk ilèe neutanyong peurumoh lôn, ya Allah, amanah nyang neutitipkan bak lôn. Bèk ilèe neutanyong teuntang jaweueb tanggong jaweueb lôn teuhadap aneuk lôn tujoh droe, ya Allah. Amanah neutitipkan bak lôn. Lôn mantong han sanggob lôn jaweueb peurtanyaan Droeneuh, ya Allah. Lôn ka tuha hana lôn turi Droeneuh, ya Allah. Lôn ka tuha hana lôn tu'oh ibadah, ya Allah. Lôn ka tuha iri dengki, takjub, ria, takabur mantong lam tuboh lôn, ya Allah. Paki teukeudi lôn maté, ya Allah. Meunyoe neutanyong peurumoh lôn dan aneuk lôn, ya Allah. Teuklik di teungoh malam, merasa penyesalan dengan dosa yang sangat besar yang dia lakukan. Droe geuh bangai ilmu agama, peurumoh bangai ilmu agama, aneuk mandum bodoh. Karena bodoh ilmu agama merupakan dosa yang sangat besar. Hingga-hingga dalam hadis riwayat Hakim pun dipeugah oleh Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Nyoe sireuet, tateukeudi jinoe. Na sidroe ayah le péng, geujak jok aneuk sikula S1 di Aceh, S2 u Medan keudeh, S3 keudeh u Australia, u Kanada, u Amerika, bahkan Timur Tengah keudeh. Péng le, ayah kaya, aneuk carông ulèe, jak jok sikula hingga u luwa nanggroe, profesor doktor, dia kuasai ilmu tentang dunianya. Ilmu pertanian carông jih, ilmu perikanan carông jih, ilmu peternakan carông jih, ilmu teknologi carông jih, ilmu politik carông jih, ilmu ekonomi carông jih, bahkan ilmu segala-gala bisa dikuasai karena ulèe carông dan na péng ayah bak peusikula. Ka meujuta manusia kagum karena keilmuannya luar biasa, tapi bodoh dengan ilmu agama. Allah hana jituri, Allah hana yoi. Maka aneuk nyan walaupun meujuta kagum keu jih profesor doktor, Allah benci, sampai maté geubenci lé Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Nyoe teungku meutuah, bèk sampai maté tanyoe geubenci lé Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Ban-ban nyoe lôn na keujadian teungku. Hai kai kuta nyoe. Ci teungku nyan peucok tu lah. Keunoe barôh biôh. Meutarek na tu. Nah, ku barôh biôh, barôh tu. Nyan kan nyoe jih keu nyang nyoe tu. Beukeue. Nyang ka oh. Geusé lom, geusé lom, dah ada pengkaji, dah ada kaji. Nah. Kaji, kaji. Untuk ni geusé, geusé lah. Dah ujian pupoh deh kan. Iron pun hawa nyang pat bilék. Bukah. Ya, bah. Baroesa hana trép lom keujadian. Lôn nurot mata lôn. Jadi, na sidroe murit nyang beuet bak dayah lôn di Jomblang, kawen kakak. Jadi, watée kawen kakak geuundang kamoe. Watée geuundang kamoe, nah, jadi duek peugah haba ngon ayah gobnyan ateueh panggong lagée nyan. Geuklik ayah. "Alhamdulillah, Teungku." Dua goe geukheun, "Alhamdulillah. Lôn tujoh droe aneuk geujok lé Allah, Teungku. Dua inong, limong agam. Na tujoh aneuk lôn bak dayah, Teungku. Buet lôn jak u glé, Teungku. Lôn mita péng BBO lôn jok aneuk bak dayah. Ban tujoh boh, ban tujoh droe aneuk lôn ka ituri Allah. Ban tujoh droe aneuk lôn ka itu'oh ibadah. Ban tujoh droe aneuk lôn ka yo keu Allah. Lôn ka berhasil, Teungku, aneuk titipan Allah amanah. Ka lôn laksanakan lagée geuyue lé Allah. Lôn hanjeuet lôn, tapi ka lheueh jok bak dayah. Lôn theun droe lôn mita péng lôn jak u glé, aneuk bandum bak dayah. Lôn teuka rata klik mak. Di that ayah nyang tem seumike keubahgiaan akhirat, donya akhirat beubahagia aneuk. Rata-rata ayah uroe nyoe geupike sagai keuseunang aneuk di donya. Ék peusikula aneuk ka beureh, ék bloe honda keu aneuk, ék bloe moto keu aneuk, ék peupangkai aneuk, ék, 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 ék. Ka seunang geuh. Ék geupeugöt rumoh dan geubloe AC lom keu aneuk. Paki aneuk nyan teuntang turi Allah, paki aneuk nyan teuntang ibadah, aneuk lôn teuh maté paki, kubu nyan paki, lam alam mahsyar paki, lam padang mahsyar paki, nyang titi paki, aneuk lôn teungoh ék bahagia, ya Allah. Kon hana ureuëng seumike, tapi di that, Teungku. Nyang le seumike sagai untuk kesenangan kehidupan dunia. Hana ureuëng nyang klik teungoh malam meunan nyoe. Nyang na klik lagée ladôm hana ngon bloe HP keu aneuk, hana ngon bloe honda keu aneuk, hana ngon peusikula aneuk. Nyang keu nyan nyang le klik teuh-teuh bak keu donya keu aneuk. Nyoe Teungku nyang berbahagia. Lôn jibeudôh bulée lôn, Teungku. Karena aneuk amanah Allah. Hôi ayah lôn, bék neupike lé lôn aneuk na limong, saboh jak jak beuet na andalkan. Peue teuk hana ileumé agama. Hai ayah, bék na kém-kém lé uroe nyoe beuh, bék awai that na peuseunang droeneuh. Maté nuraka kai preh, ayah zalim membiarkan anak dalam kebodohan. Berhati-hati. Bék neupike droe ka lheueh jak haji ka beureh. Bék neupike droe ka lheueh jak umrah ka beureh. Bék neupike droe seumayang sabe teungoh malam ka beureh. Aneuk na neupeutuléh Allah, aneuk na itong ibadah, na yo keu Allah. Meunyoe hana deungon dua, preh. Itu meuti. Inoe donya hana idrop droe lé BH tu. Hana idrop droe lé teuntra. Tapi ingat, watée meuninggai geutanyoe lé Allah, aneuk amanah lôn titip bak gata, na tapeuturi lôn. Nyoe teungku masalah tu. Ureuëng uroe nyoe salah kira berhasil tu. Bak duek bak keudè kupi. Nyoe kon hana jijak sikula, deungoe bah habéh haba lôn. Dan na geureukam ipat. Nah. Rekam juga neupeupo ju, ureuëng galak neupeupo. Bukan. Sabab jinoe saya peupo ju, peupo ju live lah. Live. Itu aku tak jai kai peulive-live di ureuëng. Itu aku meulimong dan tamong. Ih, HP aku pakai. Jeuet idin lôn asai na manfaat peue, hana masalah. Ilôn geujok la ilaha illallah. Ka. Duek bak keudè kupi pun geukheun, "Teungku, lôn ka 70 umu, Teungku, ka pensiun lôn. Aneuk ka berhasil man tujoh, Teungku. Limong agam dua inong. Nyang saboh ka jeuet keu kepala dinas, nyang saboh ka jeuet keu kepala penjara, nyang saboh ka jeuet keu kepala sikula, nyang terakhir aneuk nyang tulot teungoh Iqroah." Bak rumoh sakét Zainal Abidin, dan putra Iqroah, pokok jih Iqroah tu lah. Hana kuteupeu Iqroah. Maksud jih ah nyan lé putra hom, Qroah itu. Alèh na meupéh kalimat lé saboh Qroah. Bukah. Katanya bak ayah nyan sikrek, "Ayah, aneuk droeneuh nyang jeuet keu kepala dinas mantong pajoh hareuem, Ayah. Ayah, aneuk droeneuh nyang jeuet keu kepala sikula, kepala penjara mantong pajoh hareuem, Ayah. Meunyoe aneuk droeneuh, hai ayah, mantong pajoh hareuem hana yo keu Allah, péng nyang neupabéh, tanoh blang habéh, lampôh habéh, teungoh neupabéh péng untuk bloe nuraka droeneuh ngon aneuk neuh, hai ayah." Upat tu. Péng nyang neupabéh, neupeurunoe sikula aneuk neuh, tapi aneuk hana neubiringi deungon ilmu agama, aneuk hana yo keu Allah, aneuk hana turi Allah. Maka, oh watée ka berhasil, menurut droeneuh berhasil pandangan dunia, tapi gagal menurut pandangan agama. Aneuk nyang berhasil tadidik, aneuk ya keu Allah, nyoe aneuk nyang berhasil tadidik. Siribèe rupiah iklik teungoh malam. Ya Allah, neupeulahra lôn, ya Allah. Siribèe rupiah bèk roh lumpoe tahareuem keu mak keu yah lôn, ya Allah. Ya Allah, neujaga lôn, ya Allah. Bèk roh lumpoe péng hareuem siribèe rupiah keu aneuk peurumoh lôn, ya Allah. Nyoe aneuk nyang berhasil tadidik. Walau udeb dalam kemiskinan, walau udeb dalam kesederhanaan, hantom ipajoh atra gob. Ya keu Allah, malèe ngon Allah. Nyoe aneuk nyang berhasil lôn dua. Dan ayah-ayah nyang berhasil, lheueh geujak jok sikula aneuk manyang ka carông, geuhôi aneuk geupeuduek ikeue geuh. "Abang, lôn abéh péng abang that le ka lôn peusikula gata. Tapi lôn mohon bak gata abang, siribèe rupiah bèk abang pajoh hareuem. Hék that lôn peuabéh péng lôn didik gata, beumeujadi manusia nyang benar-benar takut kepada Allah. Jeuet keu ureueng nyang jeuet keu ureueng nyang ya keu Allah, bèk jeuet keu ureueng meujadi musoh-musoh Allah." Bèk bangga di tanyoe di tajak sikula aneuk manyang ngon meutuah pajoh hareuem. Beumalèe teuh. Boh ka, neuanggab berhasil, cit lôn peugah. Aneuk jeuet keu keupala sikula. Nyoe kon hana jijak sikula nyoe. Gohlom abéh lôn peugah haba lôn, bèk koh-koh ilèe enteuk. Beungoh babeh. Ka. Keupala sikula. Cok péng bak bendahara bloe buku. Buku 10 ribèe saboh. Buku keupeuntengan sikula. Abéh péng 5 juta, peugöt bak bon 10. 5 juta keu buku, 5 juta keu keupala sikula. Nyan tak bangga aneuk berhasil, gagal. Muphom? Muphom? Hai, muphom? Siribèe rupiah maté di teungoh geutanyong, "Min aina?" Pat kacok siribèe, ho ka abang. Geutanyong. Meunyoe teuga that tapajoh hareuem, maté di teungoh keumah maté. Nyoe deungoe. Ilôn hana bangga lôn kalon uroe nyoe ureueng-ureueng hayeue-hayeue dum pakèk moto-moto mewah. Watèe tapareksa deungon meutuah ban keu atra aneuk yatim. Nyan ban likot atra inong janda. Teumpat duek nyan keu likot atra fakir miskin, atra droe sapu tan. Di peurumoh pih bangga lom ék moto gob. Até jak gampông jak bak khauri, ban teubiet bak khauri, dikeuneuk jilbab na ija lam tiek di bahu. Ban treun silop cingklot. Meuteu'oh ban treun bak moto asé mantong, cok kipah cék pok-pok droe lom. Alah hai tangot keu pakoh hai tak kali geulanteue. Ata gob keu gob ka peubangga-bangga droe ka tahareuem. Ilôn nyang bangga lôn nyoe kalon ureueng buruh gasa gampông lôn. Geukeureuja gaji 100 ribèe lôn. Geucok gaji 100 ribèe siuroe, geusisihkan 20 ribèe. Karena ureueng agama, geuseumiké beuôk, "Ya Allah, hareuta nyoe beuna manfaat keu lôn deungon beuôk." Geuhôi aneuk yatim, "Neuk, nyoe pat seudeukah 20 ribèe, bloe eungkôt ngon mak neuk." 100 ribèe gaji lôn. Lheueh nyan geubloe eungkôt saboh tumpôk ngon peurumoh geuh, watèe seumayang geuseumayang, watèe jak beuet geuikot beuet, geucèlèng pèng beuôk. Trok bak akhé dua thôn geuproh cèlèng, ban geubuka na pèng 3 juta. Geujak bloe Honda saboh Super John. Honda K70, nyang leubeh padum bi 3 juta pèng. Nyang na pajak hai bilé. Ka, nyan ban keu ata droe geuh, ban likot ata droe geuh, droe-droe ata droe geuh. Nyan nyang bangga teuh. Nyoe jak jok aneuk sikula manyang luwa nanggroe. Jeuet keu keupala, lhèe boh S praktek, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh. Habéh ata aneuk yatim pha. Nyan tak bangga-banggakan. Berhasil, gagal, gagal, gagal. Nyan keuh jeuet, ilôn pernah geukheun lé ayah uroe jih. Walaupun ayah lôn kon ureueng malém, tapi turi di diri. Peue geupeugah lé ayah, "Hai Faisal, ilôn meunyoe kah hana kajak beuet, sikula bèk." Nyan ban ureueng jameun geukeudepankan sikula, geukeudepankan agama ngon sikula. Kon hana jak sikula, Teungku. Agama ilée ikeue. Apabila agama ikeue, aneuk lé nyan jak jok sikula. Teukeudi ipeugét teumpat kuliah i langét ngon peusawat jak, jak jok neuk, jak jok sikula. Tapi beuna karakter Islam, beuna ileumèe agama, beuturi Allah, beuyo keu Allah, meuhan. Ancu, ancu. Rata-rata jeuet keu pancuri dari itu. Jeuet keu pancuri. Nyoe lôn peunteng. Jadi bak lôn na sidroe ngon kai tobat nyoe, tapi teungku meutuah kiban tapeugah gét, ureueng tobat gét that bak Allah. Ureueng tobat saban lagèe ureueng hana dosa. Walaupun barokon dosa bergelimang, tapi meunyoe ka geutobat mulia that bak Allah. Bèk tanilai lé geutanyoe ata jameun. Ureueng nyoe ka geutobat jroh bak Allah. Karena ureueng nyang gét bak Allah, bak Nabi, kon ureueng nyang hana salah, kon ureueng nyang hana dosa, tapi ureueng nyang gét bak Allah, ureueng nyang gét bak Nabi, hamba-hamba yang tobat daripada salah dan dosa. Itulah hamba yang baik. Kon ureueng hana dosa, apa teumé ureueng hana dosa? Kecuali Nabi dan Rasul. Kah, mak meutuah risik lôn tuan mulia kah. Meunyoe meunan, lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe lôn dong lôn pasal goe sigoe tiep beuh. Nyoe bèk salah jaweueb lagèe bunoe. Bukan tanyong umi. Singoh maulid. Singoh pura-pura nyoe. Singoh maulid. Geutanyoe taneuk mita iték ngon saboh nyan tan iték. Taneuk mita iték lati, taneuk masak putéh hawa até. Meusaboh nyan tan, nyang na rumoh sagoe nyan saboh, na iték, bubé raya iték lati, 200 ribèe saboh nyang agam. Pi droe geuhana ka leupah geujak u Medan. Lôn pakat teuk droe mandum, "Hai Umi, jak tacu iték inan nyoe teuh." Nyan cara ureueng. Ureueng han tem cu ata gob cara. Nyoe sikula u luwa nanggroe, tapi seukut sawét sampeu. Carông peubangai. Jak lom. Kon han jeuet jak. Agama ilèe nyang peunteng. Agama peunteng that teungku. Agama ikeue. Ureueng-ureueng nyoe salah kira berhasil teungku. Ureueng salah kira berhasil keberuntungan. Ureueng pandangan uroe nyoe geukira berhasil le péng. Ureueng uroe nyoe geukira berhasil kaya, le péng, rayeuk pangkat. Bukan itu keberhasilan. Keberhasilan adalah lagèe neupeugah lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa dalam ilmu Allah neuneuk bri keberhasilan, keberuntungan, kebajikan kepada hambanya, Allah beri paham tentang agama, muphom agama teungku. Jinoe ta-eu ureueng hana muphom agama i gampông. Mita péng jula calon, mita pajoh, mita pajoh, mita pajoh, mita pajoh, mita pajoh, mita pajoh. Hana mita, tangak barduk dua uroe, na peue pajoh. Nyan mita lom pajoh, mita lom pajoh. Maté pun na manfaat ka akhirat. Tapi meunyoe ureueng teungku meutuah na agama bang mita, geukeubah keu aneuk yatim beu, geujok keu dayah beu. Nyang pulom-pulom lôn deungoe lôn eu dayah di Abi deungon geupeugah, nyan hareuta geubagi lhèe hana leubeh. Ho kaya nyang kaya-kaya lam kawan, ci peuhah punyueng beu. Bèk kaya lagèe kaya Fir'aun tu. Iban kaya Fir'aun, preh ureueng gasien mutang péng, utang 1 juta, bayeue 1 juta 2. Nyan kaya lagèe kaya Fir'aun nyan. Kah. Nyan mak meutuah, hareuta geubagi lhèe hana leubeh. Nyang peurtama tapajoh, jeuet keu asoe, jeuet keu darah, nyang leubeh jeuet keu èk manok glak. Nyang keudua, hareuta nyang tinggai cok lé waréh. Nyang keulhèe, hareuta nyang tameuseudeukah, nyan nyang tinggai keu geutanyoe. Maka Yahya bin Mu'adz Ar-Razi neubri naseuhat keupada geutanyoe lhèe boh naseuhat, cukup indah naseuhat nyan. Kiban neukheun lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi. Tuba liman, tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu. Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Bahagia ureueng-ureueng nyang tem keubah donya sigohlom donya keubah gobnyan. Peue makna? Ureueng-ureueng nyang perbanyak kebajikan dengan mentasarufkan hartanya pada jalan kebajikan. Peugöt dayah, nyang pulom tabantu dayah, teungku meutuah, cukup bahagia tanyoe teutabah bak Allah. Man a'ana talibal ilmi a'tahullahu kitabahu biyaminih. Nyang teungoh tanyoe cok surat amalan, Até geujok lé Allah, na nyang cok ngon jaroe uneuen, na nyang cok ngon jaroe wie, na nyang cok rot rueng. Nyang cok ngon jaroe wie, nyang cok rot rueng, ahli nuraka. Nyang cok ngon jaroe uneuen surat amalan, asoe syeuruga. Salah saboh buet tapeubuet di donya uroe nyoe, nyang jeuet geutanyoe tacok surat amalan ngon jaroe uneuen, asoe syeuruga, a'ana talibal ilmi, bantu ureuëng tuntut ilmu. Pat sagoe jih Abi teungoh geupeugah musala ureuëng inong. Syedara lôn, nyan meunyoe na neulewat dan nan, neu-eu teungoh beusoe teungoh teulong-long. Meunyoe ureuëng nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, nyang deuh, nyang beutôi, nyang beutôi, nyang salah, nyang salah, nyang beutôi geupeubuet dan nyang salah geukeubah. Deuh, apabila na teumpat-teumpat keubajikan, kon bangunan nyang deuh, peue deuh, tiket syeuruga neupeuleumah lé Allah bak mata ureuëng nyan. Maka jih, ureuëng kaya-kaya nyang ka teubuka pintoe até, ureuëng kaya-kaya nyang ka neubri hidayah lé Allah, nyang ka geubuka pintoe kunci lé Allah, hana yuem péng bak ureuëng nyan neugon meudoá. Lagée contoh, masjid nyang teungoh geubangun nampak bak dayah Abi. Sidroe geudeungoe, han geubi roh laén. Ka geuteupeue lé ureuëng nyan ngon mata até geupeuleumah lé Allah, bah sidroe geupeugét keupeue ingin keubajikan bah keu gobnyan beuleu bacut inan, meunyoe laén reuncana bah peugét laén. Nyan ban hana yuem péng mak, miliaran péng hana yuem, miliaran péng hana yuem. Pakon? Karena watée tawoe singoh hana pat lakée bantu lé. Meunyoe donya hana rumoh jeuet lakée éh rumoh gob, hana honda lakée honda gob, hana moto jeuet lakée numpang moto gob. Ilam kubu singoh lheueh geuseumanoe geupeukafan, geuseumayang, geutanom, geujak woe ureuëng hana ngon teuh. Meunyoe uroe nyoe han tatem mita ngon, salah satu ngon adalah sedekah. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang tem keubah harta. Sabab ureuëng lawét nyoe le nyang bangai deungoe. That jai peue kaya bangai. Ideh sagoe kamoe cukup jai teungku. Jai that-that kaya bangai. Kiban kaya bangai nan toh? Iduek bak lôn ikheun. Teungku, reuncana lôn teungku lôn uroe nyan. Lôn nak peudong balée saboh bak dayah droeneuh. Teuma, jinoe ka hana péng lôn lé. Watée na jak peugah, jinoe peugah watée hana. Reuncana hana uroe nyan. Jinoe hana lé péng. Nyan tapeugah. Pakon watée na tapeugah, peugah han. Nyoe watée hana tapeugah. Reuncana nak peudong balée saboh teungku. Lôn aneuk miet hana pat iduek teuma. Kon teungku jinoe hana péng lôn lé. Até ka hana lé tapeugah keupeue lom. Kan? Kaya bangai. Na kawan nyoe kaya-kaya mana? Tobat keudeh, maté neudeungoe habéh nyoe. Bék na lé reuncana peudong dayah droeneuh. Dayah nyang ka na ju peugét balée sapo-sapo ju. Bék tapeugét dayah droe hana soe urôh singoh inong teubeukalah hana soe jak beuet. Bak teumpat nyang ka jadi nyang ka lahé beureukat. Lagée dayah Abi umpah. Ka lahé beureukat bila Allah. Sebagaimana keberkahan induk phon. Nyoe teungku meutuah, nyoe cucoe nyoe. Nyoe cucoe dayah nyoe. Aneuk pat Paloh Gadeng. Ayah pat Blang Bladeh. Blang Bladeh induk. Nyan cabeueng. Nyoe, meunyoe jih aneuk berarti nyoe cucoe. Keberkahan bila Allah. Tameulakée doa bak Allah. Keberkahan dayah nyoe nyang na di Dusun Geulimadat. Beu lagée leubeh beureukat dayah asal Babussalam Blang Bladeh. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyang pertama. Nyang keudua, neupeugah lé Yahya bin Mu'adz Razi, "Wa bana qabrahu qabla an yalqahu." Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang membuat kubur sebelum masuk dalam kubur. Mai, qabla an yadkhulahu. Bahagia that tanyoe nunggu. Nyang teungoh tapeugét kubu sigohlom talot lam kubu. Kiban peugét kubu, tacakot-cakot dangkot, tacakot beudôk kon. Tapeubuet saboh keubajikan, nyang keubajikan nyan jipeuseunang tanyoe lam kubu. Nyan makna peugét kubu. Meuseudeukah peugét kubu, jak beuet peugét kubu, meujroh-jroh ngon jiran peugét kubu. Ya. Peubuet keubajikan nyan nyang peuseunang tanyoe lam kubu, nyan peugét kubu. Beruntunglah. Nyang saboh teuk nyang teurakhir, "Wa arda rabbahu qabla an yalqahu." Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang ridha Allah sebagai Tuhannya. Kiban makna ridha akan Allah sebagai Tuhan? Bi imtitsali amri wa ijtinabi nahyi. Dengan menjunjung tinggi perintah Allah, meninggalkan larangannya, qabla an yalqahu bil mauti, sebelum berjumpa akan Allah dengan sebab neupeumati lé Allah. Meunyoe meunan, ridha akan Allah, peubuet nyang geuyue, keubah nyang geularang. Ka, kembali tanyoe kepada dasar. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, lhée boh ilmu nyang paleng meudasar geuajarkan di dayah. Hingga deungon na lhée boh ilmu nyan, tanyoe, yaitu kana karakter Islam, taturi Allah, ya teuka Allah, dan tatu'oh ibadah, dan gleh até daripada peunyakét iri dengki. Insya Allah, apabila karakter Islam kana lam tuboh teuh, nyan mak, walau hana harta, pintoe até ka neubuka lé Allah, yakinlah donya akhirat tanyoe bahagia. Apabila pintoe até ka neubuka lé Allah deungon ilmu-ilmu nyang diajarkan oleh gurée-gurée geutanyoe. Kemudian, biuk menyangkut deungon tanyoe jak beuet. Nyoe ho syedara-syedara lôn, adoe-adoe lôn para tulabah. Tanyoe keubeurkahan ilmu sangat geutanyoe dambakan. Beureukat ileumé that brat tanyoe dambakan. Sabab pernah neukheun lé Abu Tu, le ureuëng malém, dit ureuëng beureukat. Le beureukat, seuréng geukheun beureukat keudeh u Kuta Krueng. Seuréng beliau meukatakan. Lheueh nyan bak tanyoe nyoe kadang-kadang malém na, malém, malém that, beureukat hana. Ladôm na beureukat ngon malém santeuk rayeuk. Malém, malém, beureukat, beureukat. Ladôm beureukat, hana malém, bacut sagai. Ladôm malém meukutok Rabani malém. Mahli kon takek, tadeukek mahli gleh teungku. Tapi kadang-kadang murit sampai maté meusidroe that. Nyoe teungku meutuah. Seuréng keu lheueh tu. Malém cukôp malém, beureukat meusisén that. Meunyoe meunan, untuk mencari keberkahan ilmu sangat tergantung ridha sang guru. Ridha gurée nyoe. Lôn peugah saboh kisah di Blang Beulandi. Bak watée nyan, mantong glah sa lôn lé glah dua lôn. Glah sa lôn watée nyan. Jadi, na saboh glah nyang han tem ikot ujian, glah lhée geuh na salah lôn tuan. Watée nyan Ketua Umum Teungku Yusuf, Allah yarham. Jadi, geujak Teungku Yusuf Ketua Umum bak tu na peugah, na saboh lokal han tem ikot ujian. Maknanya, melanggar peraturan dayah. Mungkin ada inoe sang sigoe saho si. Meunoe sigoe saho. Dayah Blang Beulandi nyang peugah peraturan guru. Enteuk nyang peugah lagée bak tu. Entak uroe nyoe meunan. Meunyoe meunan peraturan nyang guru peugah, nyan keuh nyan peraturan tu. Han geutem ikot ujian. Geutamong tu neupeugah haba lam masjid, masjid tuha. Peue neukheun lé Abu Tu? Aneuëk-aneuëk lôn nyang hana tem ikot ujian na hadiah bak ulôn tuan. Na idin untuk tinggai dayah ulôn tuan. Bahasa ureuëng tuha nyoe. Nyoe bahasa geutanyoe ipak rot teubiet. Bahasa ureuëng tuha. Na idin untuk tinggai dayah ulôn tuan. Mak, ayah, para tulabah, meusidroe tan tinggai dayah. Mandum meuteubiet keudroe hana payah jiteubiet teungoh. Lheueh nyan trok u gampông lôn tuan kalon. Hana ipakek lé ureuëng, bahkan leubeh brok pandangan bak ureuëng laén nyang hana jak beuet lôn. Gara-gara tidak patuh kepada peraturan dayah. Nyoe keupada droe lôn lakée meuáh mandum. Bék na andalkan keumampuan carông neuh. Bék na andalkan hebat ulée neuh. Carông beucarông jeuet neupeue jeuet. Meunyoe doá gurée, rida gurée hana, bék neujak lumpoe beureukat iéleumé deungoe. Lheueh nyan na saboh teumpat hana lôn peugah lom bak droeneuh, keu pabéh nyoe lé. Dudoe Teungku meutuah. Geukheun lé tu sikrek, mantong teubayang lam ulée lôn. Dan hana lôn peutamah, hana lôn peukureueng tutoe nyan. Geutanyong lé tu. Itanyong lé ureuëng tanyong, "Soe gét, malém meukutok Rabani?" Malém meukutok Rabani, makna jih hana kitab nyang hana jeuet teuh. Bahkan khutubah mahli dan matan-matan minhaj lam ulée teuh. Tapi, murit meusidroe that. Ngon malém glah keudroe teuh. Tapi murit sampoe keuneuk woe bak Allah mantong murit teuramé. Soe gét geutanyong lé tu, hana neujaweueb peurtanyaan nyan. Soe gét geutanyong, peue makna malém duek malém jeuet, meunyoe hana doá gurée, meunyoe hana rida gurée neuh, beutapatéh neuh, hana akan keubahgiaan beureukat iéleumé. Beutapatéh. Lheueh nyan na saboh teumpat teuk ulama tuha juga hana lôn peugah nan dari bak droe lôn soe mantong nan nyan. Jadi, nyoe beuôk masalah sagai. Kheun lé gurée, kiban geukheun lé Abu. Ureuëng watée jak beuet glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, glah limong. Watée trok glah limong ka kureueng laju ureuëng. Biasa meunan ureuëng kan, maken tinggi glah maken ureuëng. Pakon? Ha, kana ka meurumpok kleueng gampông. Ka geucok kleueng saboh ka geuba sajan. Ka. Jadi, geukheun lé Abu. Oh, teuh, tapeusapat keudeh glah nyan dua boh meuseu glah limong, tapeusapat sa dua boh, tapeusaboh, sabab bék diek that. Peue seuôt? Bék Abu, lôn bék Abu peusapat. Geulawa. Geukheun lé Abu, nyan sampai dua linteuk seumeubeuet. Dikret lé geukheun. Ka abéh han tatém peusapat, teukeudi tinggai dua, seumeubeuet. Dudoe teungku watée ka diek laju ka bosan nyan. Ha, seumeubeuet lé glah nyan. Geuyue peusapat geutem. Geuwoe teungku gampông geupeudong dayah. Dayah geupeudong malém ureuëng. Tapi teungku ék detik-detik u likot ngon baroesa mantong. Murit meusidroe that. Makna jih nyang meuneutap hana teungku meutuwah, hai teuh meuneutap malém luar biasa malém. Ih, pat teupok ngon gurée biôh. Pu, hana brat ureuëng nyan, geuyue peusapat sagai, hana tem peusapat. Nyoe takira bak tanyoe alah peue masalah nyan? Meumasalah dong, meumasalah adoe lôn. Beutapatéh, beutapatéh. Bék tabantah gurée, bék talawan gurée. Abu Manan Blang Jruen. Allah yarham Abu di Paloh Gadeng. Hantom neubantah tu. Hana si meudawa eunteuk bak masalah teungoh beuet kitab di laén. Hana tom neubantah tu. Maka jih beliau Allah yarham bak uroe meuninggai beliau. Kiban ureuëng nunggu. Geukheun lé Abu Manan bak lôn sikrek. Teuh meurumpok Abu Manan lheueh neuwoe Allah yarham bak Allah. Nyan keuban Abi, nyan keuban bie raya Abu, watée geupeuleumah lé Allah. Nyan bie raya Abu, nyan dum raya Abu. Abu tanyoe biasa-biasa mantong, tapi neupeuleumah lé Allah. Nyoe kon teungku meutuwah tak peuna-peuna, Allah neupeuleumah. Memang leubeh beliau. Kiban laôt manusia. Hana diajak lé Abu ureuëng nyan hana. Tapi karena beliau takzim kepada Abu tu luar biasa. Abu Manan meunan cit. Sampai-sampai dua boh kejadian lôn peugah mantong. Bak watée ulang thon baroesa, nyang ka u likot, nyang ka u likot. Ka tapeugah acara alumni meudoa bersama di Blang Bladeh, alumni Blang Bladeh. Lheueh nyan baru acara seremoni. Lheueh meudoa bersama ka lheueh preh teubiet tu. Hana geuteubiet-teubiet tu lom, maka hana mulai acara. Lôn kheun sikrek bak Abu Manan, "Abu, tu hana teubiet lom." Kheun Abu, biasa mantong, geutanyoe ka meuri brat bak tapreh hana teubiet-teubiet. Ka susah keudeh hana. Abu peue geukheun, tapreh tu geuteubiet. Janjan geuteubiet tu. Hana meurasa susah lé paki acara ka teulat ka mulai geubeuet ka lôn dari wajah lôn. Tapreh tu. Meunyoe tu hana geubilai, hana geubilai. Dudoe geutelepon lôn lé Teungku Aceh. Teungku neuwoe keunoe siat. Lôn woe trok keudeh, Abu tu teungoh neupajoh bu dalam bak binéh pintoe ngon Teungku Aceh. Kheun lé Abu, lé tu bak lôn, "Faisal, peugah ju bak ureuëng nyoe, yue mulai ju acara, lôn han lôn jak. Meunyoe ék eunteuk lôn jak, nyoe mulai ju acara, lôn jinoe han lôn jak keu dayah, han lôn langkah keu." Woe lôn peugah, "Abu, neupeugah lé tu neuyue laksanakan laju acara geutanyoe, toh ék neulangkah." Peue neuseuôt lé Abu, "Meunyoe meunan neupeugah lé tu, saban lagée treun wahyu." Meunan takzim. Ya, toh ka cuti aneuk. Preh aneuk, preh, preh adik, preh adik. Nyan ka hana lé klik ka gadoh su. Buka, buka. Ban-ban nyoe lom. Nyoe lôn peugah saboh bak droeneuh neucok iktibar adoe lôn. Para talabah neucok, neucok, neucok. Beuneupatéh ata nyan. Lôn le that lôn kalon ka ureuëng-ureuëng, teumasok dayah Blang Bladeh na padum droe. Nyang teupeh até tu, teuntak uroe nyoe meutem paneng ureuëng nyan. Bèk lôn peugah ureuëng tadi. Jadi baroesa tu neuseumeubeuet biasa Keumbang Tanjong. Keumbang Tanjong keudeh Sigli. Hai neujak lé jinoe. Geulakée lé Teungku Fajri. Abu bak Abu Manan, "Abu, Abu gantoe beuet tu, geukheun Abu. Teuma ék cocok lôn gantoe bak tu." Takzim beliau, merendahkan diri. Padahai dua Abu Manan pun hana cocok, Teungku, keu bani leumeh. Tapi neukheun dikrek, "Ék cocok teuma lôn gantoe lôn bak tu." Boh meunan-meunan keu lé Abu. Abu jak lakée idin bak tu. Dumnan malém Abu Manan. Óh watée neujak keu geulantoe tu, geujak lakée idin bak tu. Geukheun dikrek bak lôn. Teungku Faisal, tajak keudroe teungoh geujak lé tu beda, Teungku Faisal. Jadi geukheun sikét lé Abu. Tajak keudroe teungoh geujak lé tu beda. Jadi paih uroe meurumpok i rumoh geukheun, "Hei Teungku Fajri, lôn tong Abu lôn, lôn dampingi Abu, Abu Blang Jruen." "Oh, Teungku Fajri, keunoe." "Oi, keu tu." Peugah. Atu, tanyoe buet i Keumbang Tanjong, hana lé ék Abu jak, tu jak, gantoe lé Abu Manan. Idin Abu, rayeuk that idin. Nyan dikrek agak, kali lakée idin, jak woe ju. Nyan ban takzim, Teungku, nyan ban takzim. Cukup ya lé beliau keu tu. Entah uroe nyoe Abu Manan, Teungku. Hana jeuet meusikrek. Lawan. Nyang keu geurasa uroe nyoe lé ureuëng nyang kiban neupeuleumah iéleumé lé Allah. Uroe nyoe Abu masa-masa tuha na han sép watée na seumeubeuet, Teungku. Nyang ban jitu iéleumé beureukat keutakziman keupada guru. Nyoe beuneupatéh, beuneupatéh. Alèh nyan nyang keudua lôn lakée keupada droeneuh, tulabah dan tawalib. Peuraturan-peuraturan nyang neupeugah di dayah kon gurée beunci keu geutanyoe. Bék na teugores lam até gurée hana seunang keu murit, gurée hana cinta keu murit, bék nyan, Teungku. Kisah Abu Tu juga lôn peugah lom saboh beujeuet keu peulajaran keupada geutanyoe. Jadi, bak thon 91 bék na salah, watée Abu Tu neuneuk beurangkat u haji, kheun gurée bak lôn, "Faisal, neuazan lé droeneuh, azan musafir, thon neuteubiet di rumoh." Watée nyan, lagak bacut su, Teungku, na reunek bacut. Jinoe hana lé, tiep malam dakwah, nyang karab habéh su, malam nyoe jeuet pike tan su lôn. Ka. Jadi, lôn mat miet lagée nyoe. Tu neubeudôh. Nyoe neusimak lôn na peuleumah bak droeneuh, bék neupike lé droeneuh kasih sayang sidroe gurée hana keu murit. Geudot kon beungéh kareuna sayang, geupoh kon beungéh kareuna sayang, beuneupatéh adoe lôn, beuneupatéh. Peungalaman nyang ka lôn alami lé lôn. Walaupun lôn hana malém, tapi peungalaman di lapangan. Jadi, watée neubeudôh Abu Tu, mak meutuwah, ayah-ayah lôn mandum adoe lôn. Nyan bak watée geubeudôh Abu Tu geudong, peugah haba bak rumoh manyang awai. Lôn ka lôn mat miet lagée nyan. Siap-siap untuk azan. Geupeugah haba Abu Tu. Aneuëk-aneuëk lôn di rumoh, meujroh-jroh bék paké-paké, meudoa keu lôn beuseuhat, beuhabéh peubuet rukon, beujeuet keu haji mabrur. Hana meusok-meusok mubeuôk Teungku geupeugah haba, biasa mantong. Batée geuteuôh aneuëk didik geuh, aneuëk rohani geuh, geuklik Teungku, hana paih neupeugah haba. Aneuëk, aneuëk, hana paih Teungku geupeugah haba. Nyan dum cinta lam até keu aneuëk didik. Nyan dum cinta sidroe gurée keu murit. Watée geuteuôh murit mak ayah lôn, para tulaba, tawalib, hana teubiet su neuh, nyan ban rindu keu murit. Neuulang lom tutoe nyan. Aneuëk, aneuëk rohani lôn, hana paih geupeugah haba sidroe. I kamoe ka klik, ka meusok-meusok inan. Ilôn idong mencér ka iteubiet keunoe, mihai meuteun teuma. Geuklik. Geuulang keu lhée goe mantong, simeusok-meusok geuklik. Lôn pasoe lam até watée nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, dumnan cinta sidroe gurée keu murit, ya Allah. Óh watée geuteuôh aneuëk droe geuh hana teuklik, biasa mantong. Tapi bak watée geuseubut aneuëk, aneuëk rohani, tidak terbendung air matanya." Nyan ban cinta Teungku. Meunan si Abi di sinoe dan gurée di sinoe, cinta that keu geutanyoe, sayang that keu geutanyoe. Bahkan gurée, Abi dan ureuëng laén lôn kalon, teumasok pribadi lôn, na sidayah beuôk, walaupun memang iéleumé ubeuet, na dayah teubiet ôk. Alumni daripada Blang Bladeh cit. Bak siuroe watée koh-koh tiang listrik, maté lampu watée nyan dum. Ilôn watée nyan aneuk miet mak gohlom na ureuëng meudagang, ban-ban tapeudong dayah dua boh balée. Jadi, hak lôn teumiki kiban cara aneuk nyoe beuna beuet, sabab aneuk miet gampông beuet malam sagai, uroe hana teungku. Meunyoe ureuëng dayah laén na peuet boh watée na mulang lom. Nyoe aneuk miet khusos malam sagai jak beuet saboh watée. Jadi ban hana hu lampu hana ijak. Lôn teumiki lé lôn, "Ya Allah, meunyoe lagée nyoe aneuk nyoe pakri hana beuet sabe." Lôn jak bak Bang Wan teungku. Karena até hai theun sayang teungku. Meunyoe mak paleng-paleng geukheun, "Bang, neuk, até hu lampu tajak lom neuk." Nyan geukheun. Ikamoe kon meunan, meuseumike kiban cara beuna lampu, aneuk nyoe beuna beuet mak. Meunan cit para tulabah dan tawalid, bék teugores lam hati tanyoe benci keu gurée teupeugah peuraturan keu geutanyoe. Hana beuna patéh, hana. Oleh nyan saboh teuk keujadian lom watée nyoe beurangkat u haji. Watée nyan beurangkat rot Medan, bina salah lôn. Mandum peunumpang moto nyang ka ék lam moto mandum keuneuk beurangkat. Tu sidroe teuk jipreh. Meunyoe kon tu hana jadi jipreh. Karena peumulia ureuëng tuha nyan. Geuteubiet Teungku meutuwah dari rumoh meutapak neujak. Neujak seumayang Isya sigoe teuk ngon murit. Han rela geujak aju, gohlom meurumpok meudoa keu murit. Hingga ideh Teungku meutuwah bak peundopo ka susah ureuëng tu. Adak beukon tu jihai preh lé ka ijak. Geujak lé seumayang Isya Teungku. Lheueh seumayang Isya Teungku geumeudoa lé tu, subhanallah. Geuklik teungoh geumeudoa. Ikamoe mandum-mandum ka klik. Hai ban tadeungoe su tu geuklik. Hana sang murit Teungku meutuwah. Bék lam antu ureuëng tuha meudoa geuklik, teuklik. Meugurée nyang biasa meudoa geuklik, roh teuklik teusit. Nyan ban peurikatan até murit ngon gurée. Geuklik, meusok-meusok ngon geuklik. Ban saboh meuseujid klik. Putra lôn peugah keusimpulan demi keusimpulan nyang ka lôn peugah beu syarah tanyoe. Kasih sayang sidroe gurée keu murit melebihi kasih sayang seorang ibu dan ayah kepada anak. Nyoe meuneupati, meuneupati. Oleh karena demikian, keberkahan ilmu sangat, sangat tergantung sejauh mana rida dan senang hati guru kepada geutanyoe. Nyoe di situ. Nyan teumasok saboh teuk nyang lôn peugah, ngon-ngon seubaya jak beuet ngon lôn saboh glah. Na Teungku meutuwah di antara ngon kamoe nyang peukabéh guru lam kawan. Sabab jih na kadang-kadang guru tanyoe Teungku meutuwah leumoh. Maknanya kitab hana that gét jeuet. Kon hana geumulang-geumulang tapi hai tem gét jeuet. Tanyoe lam glah meurasa jeuet. Meuta-ejek-ejek teuh gurée teuh. Gara-gara geupeukabéh gurée Teungku meutuwah, lahé-lahé lôn. Na nyang sidroe geupeupungo gohlom meuninggai. Nyang sidroe teuk, dua droe teuk Teungku meutuwah ka rhoh lam aliran sesat uroe nyoe. Lam saleb. Gara-gara hana peuyum gurée lam glah. Meunan sidroe neuhai ayah-ayah. Uroe nyoe lôn teumé dua boh keujadian murit. Saboh keujadian murit hana beureukat iéleumé kareuna hana patuh keu gurée. Nyang keudua, kon murit, ayah murit peureunah geuteunak gurée. Meuseu na murit keunong poh inoe dayah ataupun keunong denda. Beungéh guru, beungéh ayah, aneuk nyan hana beungéh. Ayah beungéh, geukheun Yahudi keu teungku, geukheun teungku paléh teungku nyoe. Gara-gara caci maki teungku keu gurée aneuk, aneuk nyan juga geupeugadôh beureukat iéleumé lé Allah. Meunyoe meunan gadôh beureukat iéleumé bak aneuk, nyang teujadi di lapangan uroe nyoe, peunyeubab nyan dua. Nyang peurtama, hana patuh dan weueh até gurée. Nyang keudua, peureunah ayah geucaci dan geuhina gurée nyang teumeubeuet aneuk, padahai aneuk nyan hana beunci keu gurée, tapi beureukat jih Teungku meutuwah gara-gara ayah geuteunak gurée aneuk, aneuk-aneuk gadôh beureukat. Nyoe beuhati-hati. Oleh karena demikian, nyoe sama-sama tameulakée doa bak Allah. Ilmu demi ilmu nyang geutanyoe mita nyoe beuneubri beureukat lé Allah, sangat tergantung berkah tidaknya pada ridha gurée geutanyoe. Ka, kamoe pat. Nyang dara-dara kamoe pat. Upatu. Hah? Meunoe sabab tanyoe. Nyoe ureuëng agam hana jih. Lôn bak dayah lôn tadi. Meunyoe Nabi, Abi, Abi. Ibeudôh éh bagah nyoe tareugeuréng nyan ka saboh to, to, to. Abi, Abi. Begitu hana tanyoe, maté ladôm hai beudôh. Ureuëng watée jak beuet glah sa, glah dua, glah lhée, glah peuet, glah limong. Watée trok glah limong ka kureueng aju-aju ureuëng. Ka biasa meunan kan? Makin tinggi glah makin ureuëng. Ka kon? Ha, kana ka meurumpok kleueng gampông. Ka geucok kleueng saboh ka geubah sajan. Ka. Jadi, geukheun lé Abu. Ho teuh, tapeusapat keudeh glah nyan dua boh meuseu glah limong, tapeusapat dua boh, tapeusaboh, sabab bék diek that. Peue geuseuôt? Bék Abu, lôn bék Abu peusapat. Geulawan. Geukheun lé Abu, nyan sampoe dua di enteuk seumeubeuet. Dikrék geukheun. Kabit han tatem peusapat, teukeudi tinggai dua, seumeubeuet. Dudoe teungku watée ka diek laju ka bosan. Ha, seumeubeuet lé glah nyan. Geuyue peusapat han geutem. Geuwoe teungku gampông geupeudong dayah. Dayah geupeudong malém ureuëng nyoe. Tapi teungku, detik-detik u likot ngon baroesa mantong. Murit meusidroe tan. Makna jih nyang meuneutap hana teungku meutuwah hai teuh meuneutap malém luar biasa malém. Ih pat teupok ngon gurée biôh. Puh! Hana brat teungku nyan. Geuyue peusapat sagai. Han geutem peusapat. Nyoe takira bak tanyoe alah peue masalah nyan. Meumasalah teungku. Meumasalah adoe lôn. Beutapatéh. Beutapatéh. Bék tabantah gurée. Bék talawan gurée. Abu Manan Blang Jruen. Allah yarham Abu di Paloh Gadeng. Hantom neubantah tu. Hana si meudawa enteuk bak masalah teungoh beuet kitab je laén. Hana tom neubantah tu. Maka jih beliau Allah yarham bak uroe meuninggai beliau. Kiban ureuëng nunggu. Geukheun lé Abu Manan bak lôn sikrek. Teuh meurumpok Abu Manan lheueh neuwoe Allah yarham bak Allah. Nyan keuban Abi, nyan keuban bi raya Abu watée geupeuleumah lé Allah. Nyan bi raya Abu, nyan dum raya Abu. Abu tanyoe biasa-biasa mantong, tapi neupeuleumah lé Allah. Nyoe kon teungku meutuwah tak peunah-peunah, Allah neupeuleumah. Memang leubeh beliau. Kiban laôt manusia. Hana neujak-jak lé Abu ureuëng nyan hana. Tapi karena beliau takzim kepada Abu tu luar biasa. Abu Manan meunan cit. Sampai-sampai dua boh kejadian lôn peugah mantong. Bak watée ulang thon baroesa, nyang ka u likot, nyang ka u likot. Ata peugah acara alumni meudoa bersama lé Blang Bladeh, alumni Blang Bladeh. Lheueh nyan baru acara seremoni. Lheueh meudoa bersama ka lheueh preh teubiet tu. Hana geuteubiet-teubiet tu lom, maka hana mulai acara. Lôn kheun sikrek bak Abu Manan, "Abu, tu hana neuteubiet lom." Kheun Abu, biasa mantong, tanyoe ka meuri brat bak tapreh hana teubiet-teubiet. Ka susah keudeh hana. Abu peue geukheun, tapreh tu geuteubiet. Jan-jan geuteubiet tu. Hana meurasa susah geupaki acara ka teulat tamulai meubiôh tanoh dari wajah le. Tapreh tu. Meunyoe tu hana geumulai, hana tamulai. Dudoe geutelepon lôn lé Teungku Aceh. Teungku neuwoe keunoe siat. Lôn woe trok keudeh, Abu tu teungoh neupajoh bu dalam babah pintoe ngon Teungku Aceh. Kheun lé Abu, lé tu bak lôn, "Faisal, peugah ju bak ureuëng nyoe yue mulai ju acara. Lôn han ék lôn jak. Meunyoe ék eunteuk lôn jak, nyoe mulai ju acara. Lôn jinoe han ék lôn jak keudeh u dayah. Han ék lôn langkah," kheun. Woe lôn peugah, "Abu, neupeugah lé tu neuyue laksanakan laju acara geutanyoe, tu han ék neulangkah." Peue neuseuôt lé Abu, "Meunyoe meunan geupeugah lé tu, saban lagée treun wahyu." Meunan takzim. Soe ka cutit aneuk? Preh aneuk, preh, preh adék, preh adék. Nyan kan hana lé klik ka gadoh su. Buka, buka. Ban-ban nyoe lom. Nyoe lôn peugah saboh bak droeneuh neucok iktibar adoe lôn. Para talabah neucok, neucok, neucok. Beuneupatéh ata nyan. Lôn le that lôn kalon ka ureueng-ureueng, teumasok dayah Blang Bladeh na padum droe. Nyang teupéh até tu, teuntak uroe nyoe meuténg paneng ureueng nyan. Bèk lôn peugah ureueng tadi. Jadi baroesa tu neuseumeubeuet biasa Keumbang Tanjong. Keumbang Tanjong keudeh Sigli. Hai neujak lé jinoe. Geulakèe lé Teungku Fajri. Abu bak Bu Manan, Abu gantoe beuet tu geukhém Abu. Teuma cocok lôn gantoe bak tu. Takzim beliau, merendahkan diri. Padahai dua Bu Manan pun hana cocok Teungku kiban ileumèe. Tapi neukheun sikrek, cocok teuma lôn gantoe lôn bak tu. Boh meunan-meunan keu lé Abu. Abu jak lakèe idin bak tu. Dumnan malém Abu Manan. Óh watèe neujak keu geulantoe tu, geujak lakèe idin bak tu. Geukheun sikrek bak lôn. Teungku Faisal, tajak keudroe teungoh geujak lé tu beda Teungku Faisal. Nyan geukheun sikrek lé Abu. Tajak keudroe teungoh geuyue jak lé tu beda. Jadi paih uroe meurumpok i rumoh geukheun, "Hei Teungku Fajri, lôn tong Abu lôn duek." Lôn dampingi Abu, Abu Blang Jrut. "Oh, Teungku Fajri, keunoe." "Oi, yue keu tu." Peugah. Atu, tanyoe beuet i Keumbang Tanjong, hana lé ék Abu jak, tu jak, geugantoe lé Abu Manan. Idin Abu, rayeuk that idin. Nyan sikrek agam, ka lheueh lakèe idin, jak woe ju. Nyan ban takzim, Teungku, nyan ban takzim. Cukup ya neu beliau keu tu. Entak uroe nyoe Abu Manan, Teungku. Hana jeuet meusikrek. Lawan. Nyang keu geurasa uroe nyoe lé ureueng nyan kiban neupeuleumah ileumèe lé Allah. Uroe nyoe Abu masa-masa tuha han sép watèe na seumeubeuet, Teungku. Nyan ban jitueng ileumèe beureukat keutakziman keupada guru. Nyoe beuneupatéh, beuneupatéh. Alèh nyan nyang keudua lôn lakèe keupada droeneuh, tulabah dan tawalib. Peuraturan-peuraturan nyang geupeugah di dayah kon gurèe beunci keu geutanyoe. Bèk na teugorès lam até gurèe hana seunang keu murit, gurèe hana cinta keu murit. Bèk nyan, Teungku. Kisah Abu Tu juga lôn peugah lom saboh beujeuet keu peulajaran keupada geutanyoe. Jadi, bak thôn 91 bèk na salah, watèe Abu Tu neuneuk beurangkat u haji, kheun gurèe bak lôn, "Faisal, neuazan lé droeneuh, azan musafir tu neuteubiet di rumoh." Watèe nyan lagak bacut su, Teungku, na reunek bacut. Jinoe hana lé, tiep malam dakwah, nyan karab habéh su, malam nyoe tiep pike tan su lôn. Ka. Jadi, lôn mat mik lagèe nyoe. Tu neubeudôh. Nyoe neusimak lôn nak peuleumah bak droeneuh, bèk neupike lé droeneuh kasih sayang sidroe gurèe hana keu murit. Geudhôt kon beungèh kareuna sayang, geupoh kon beungèh kareuna sayang. Beuneupatéh adoe lôn, beuneupatéh. Peungalaman nyang ka lôn alami lé lôn. Walaupun lôn hana malém, tapi peungalaman di lapangan. Jadi, watèe neubeudôh Abu Tu, mak meutuwah ayah-ayah lôn mandum adoe lôn. Nyan bak watèe geubeudôh Abu Tu geudong, peugah haba bak rumoh manyang awai. Lôn ka lôn mat mik lagèe nyoe. Siap-siap untuk azan. Geupeugah haba Abu Tu. Aneuk-aneuk lôn di rumoh, meujroh-jroh bèk paki-paki. Meudoa keu lôn beuseuhat, beuhabéh lôn peubuet rukon, beujeuet keu haji mabrur. Hana meusôk-meusôk mubeuôk Teungku geupeugah haba, biasa mantong. Watèe geuteu'oh aneuk didik geuh, aneuk rohani geuh, geuklik Teungku, hana leupah neupeugah haba. Aneuk, aneuk rohani, hana leupah Teungku geupeugah haba. Nyan dum cinta lam até keu aneuk didik. Nyan dum cinta sidroe gurèe keu murit. Watèe geuteu'oh murit mak ayah lôn, para tulabah, tawalib, hana teubiet su neuh, nyan ban rindu keu murit. Neuulang lom tutoe nyan. Aneuk, aneuk rohani lôn. Hana leupah Teungku geupeugah haba cit lom. Ikamoe ka klik, ka meusôk-meusôk inan. Ilôn idong mencér ka iteubiet keudroe, mihai meuteun memang. Geuklik. Gulang keu lhèe goe mantong simeusôk-meusôk geuklik. Lôn pasoe lam até watèe nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, dumnan cinta sidroe gurèe keu murit, ya Allah. Oh watèe geuteuk oh aneuk droe geuh hana teuklik, biasa mantong. Tapi bak watèe geuseubut aneuk, aneuk rohani, tidak terbendung air matanya." Nyan ban cinta, Teungku. Meunan si Abi di sinoe dan gurèe di sinoe, cinta that keu geutanyoe, sayang that keu geutanyoe. Bahkan gurèe, Abi dan ureueng laén lôn kalon, teumasok pribadi lôn, na si dayah biôk, walaupun memang ileumèe ubeut, na dayah si biôk. Alumni daripada Blang Bladeh cit. Bak siuroe watèe koh-koh tiang listrik, maté lampu watèe nyan dum. Ilôn watèe nyan aneuk miet mak gohlom na ureueng meudagang, ban-ban tapeudong dayah dua boh balèe. Jadi, han ék lôn seumiké kiban cara aneuk nyoe beuna beuet, sabab aneuk miet gampông beuet malam sagai, uroe hana, Teungku. Meunyoe ureueng dayah laén na peuet boh watèe na mulang lom. Nyoe aneuk miet khusus malam sagai jak beuet saboh watèe. Jadi ban hana hu lampu hana ijak. Lôn seumiké lé lôn, "Ya Allah, meunyoe lagèe nyoe aneuk nyoe pakri hana beuet sabe." Lôn jak bak Bang Wan, Teungku. Karena até han itheun sayang, Teungku. Meunyoe mak paleng-paleng geukheun, "Bang, neuk, até hu lampu tajak lom, neuk." Nyan geukheun. Ikamoe kon meunan. Meuseumiké kiban cara beuna lampu, aneuk nyoe beuna beuet, mak. Meunan cit para tulabah dan tawalib, bèk teugorès lam até tanyoe beunci keu gurèe teuk geupeugah peuraturan keu geutanyoe. Hana, beuneupaték. Hana. Óh lheueh nyan saboh teuk keujadian lom watèe neuk beurangkat u haji. Watèe nyan beurangkat rot Medan, bina salah lôn. Mandum peunumpang moto nyang ka ék lam moto mandum keuneuk beurangkat. Tu sidroe teuk jipreh. Meunyoe kon tu hana jadi jipreh. Karena ipeumulia ureueng tuha nyan. Geuteubiet Teungku meutuwah dari rumoh ngon tapak neujak. Neujak seumayang Isya sigoe teuk ngon murit neuh. Han rela geujak aju, gohlom meurumpok meudoa keu murit. Hingga idéh Teungku meutuwah bak peundopo ka susah ureueng duek. Adak meukon tu tihai preh lé ka ijak. Geujak seumayang Isya, Teungku. Lheueh seumayang Isya, Teungku geumeudoa lé tu, subhanallah. Geuklik teungoh geumeudoa. Ikamoe mandum-mandum ka klik. Hai ban tadeungoe su tu geuklik. Hana sang murit Teungku meutuwah. Bèk la'an tu ureueng tuha meudoa geuklik, teuklik. Meugurèe teuh nyang biasa meudoa geuklik, roh teuklik teusi. Nyan ban peurikatan até murit ngon gurèe. Geuklik, meusôk-meusôk neuh geuklik. Ban saboh meuseujid klik. Putra lôn peugah keusimpulan demi keusimpulan nyang ka lôn peugah beu cara tanyoe. Kasih sayang sidroe gurèe keu murit melebihi kasih sayang seorang ibu dan ayah kepada anak. Nyoe beuneupatéh, beuneupatéh. Oleh karena demikian, keberkahan ilmu sangat, sangat tergantung sejauh mana ridha dan senang hati guru kepada geutanyoe. Nyoe di sini. Alian termasuk saboh teuk nyang lôn peugah, ngon sebaya jak beuet ngon lôn saboh glah. Na Teungku meutuwah di antara ngon kamoe nyang peukabéh guru lam kawan. Sabab jih na kadang-kadang guru tanyoe Teungku meutuwah leumoh. Maknanya kitab hana that gét jeuet geuh. Kon hana geumulang-geumulang tapi han tem gét jeuet. Geutanyoe lam glah meurasa jeuet. Meuta-ejek-ejek teuh gurèe teuh. Gara-gara geupeukabéh gurèe Teungku meutuwah, lahé-lahé lôn. Na nyang sidroe geupeupungo gohlom meuninggai. Nyang sidroe teuk, dua droe teuk Teungku meutuwah ka rôh lam aliran sesat uroe nyoe. Lam salek. Gara-gara hana peuyum gurèe lam glah. Meunan sidroe neuhai ayah-ayah. Uroe nyoe lôn teumé dua boh keujadian murit. Saboh keujadian murit hana beureukat ileumèe kareuna hana patuh keu gurèe. Nyang keudua, kon murit, murit pernah geuteunak gurée. Beutôi. Na murit keunong poh inoe dayah ataupun keunong denda. Beungéh guru, beungéh ayah. Aneuk nyan hana beungéh hi. Ayah beungéh. Geukheun Yahudi keu teungku, geukheun teungku paléh teungku nyoe. Gara-gara caci maki teungku keu gurée aneuk, aneuk nyan juga geupeugadôh beureukat iéleumé lé Allah. Meunyoe meunan gadôh beureukat iéleumé bak aneuk, nyang teujadi di lapangan uroe nyoe, peunyeubab nyan dua. Nyang peurtama, hana patuh dan weueh até gurée. Nyang keudua, pernah ayah geucaci dan geuhina gurée nyang teumeubeuet aneuk, padahai aneuk nyan hana banci keu gurée, tapi beureukat jih teungku meutuah gara-gara ayah geuteunak gurée aneuk, aneuk-aneuk gadôh beureukat. Nyoe beuhati-hati. Oleh karena demikian, nyoe sama-sama tameulakée doa bak Allah. Ilmu demi ilmu nyang geutanyoe mita nyoe beuneubri beureukat lé Allah, sangat tergantung beureukat tidaknya pada ridha gurée geutanyoe. Ka mupat. Nyang dara-dara ka mupat. Upatu. Hah? Ha, meunoe sahabat geutanyoe. Nyoe ureueng agam meunan jih. Lôn leueu bak dayah lôn idéh. Meunyoe na abi, abi, abi. Ibeudôh éh bagah meunyoe tageurhem, jangan keu soe moto, trot, trot, abi, abi. Begitu hana tanyoe, maté ladôm hai beudôh. Nyan ci tunyok jaroe nyang na lam kawan na ubat empat ci, ci tunyok jaroe. Na susu empat. Aci nyang na akai meunan. Bék. Alheuh nyan, nyang paleng peunteng saboh teuk teumasok di antara nyan adab. Itanyoe beuna takzim keu gurée, walau gurée nyan gurée pulang. Alheuh nyan, gurée, walaupun gurée nyan kon geuseumeubeuet geutanyoe, kon glah geutanyoe, ateueh nan gurée, mandum nyan gurée geutanyoe. Alheuh nyan meunan cit teuwoe gampông. Ilôn tak ngoro nyoe teungku. Gurée lôn nyang peubeuet lôn aleh ba jameun, asai lôn woe gampông mak teutap lôn com jaroe beuliau. Ikeue murit lôn, murit lôn hana icom jaroe gobnyan kon murit, kon gurée. Lôn, lôn peuleumah, lôn com jaroe gurée. Bahkan dua droe didikan lôn uroe nyoe teumasok pendakwah juga nyang droeneuh turi ureueng nyan mungken. Teungku Syukrullah, Teungku Fadil, didikan ulôn tuan alumni Blang Bladeh. Sabe lôn ajarkan kepada beliau. Takzim. Jak u gampông gob ngon Teungku Imum bék malée com jaroe Teungku Imum. Hana hayeue tanyoe, nyan ureueng tuha gampông. Maken tapeumulia gob, maken mulia tanyoe dalam pandangan Allah. Leubeh-leubeh nyang tapeumulia gurée teuh. Han jiduek sifeuet peumulia bak ureueng nyang hana mulia. Bék neupike ngon tacom jaroe gurée teuh reundah tanyoe, hana nyoe. Maken tinggi deurajat bak Allah. Maken tinggi deurajat bak Allah. Ka. Alheuh nyan, nyoe tanyoe jak beuet nyoe hakikat droe beuneuteupeu teungku meutuah. Kiban hakikat droe, Ali karamallahu wajhah neupeugah. Nyoe habéh nyoe kaseb. Ha, bék teulat that, ya. Ka jeuet kan habéh nyoe kan ka jeuet. Kan ka jeuet kaseb. Meuri nyang ka teungeut, taraya itu. Bukan. Nyoe lheueh lôn peugah nyoe, lôn peugah peunutôh teurakhir. Hai, tak beutôi lah ju tawoe seumeunangnya, hanjeuet meulah. Ha, ka lheueh geupeugah lé Abi singoh, ka jeuet geureutok ija. Teuma singoh ka jeuet geureutok, teuma malam nyoe teulat bacut ka jeuet. Daleh pih droe hana kujak saho singoh. Bukan. Jinoe tanyoe jak beuet nyoe hakikat droe kiban. Baik tajak u dayah, droeneuh nyang tuha-tuha, nyang ureueng gampông neujak bak majeulis taklim, baik bak Abi ataupun kon bak Abi. Neupeugah lé Ali, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fil maksiati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa jipeuhabéh umu bak mita ileumèe fardhu ain, nyang hanjeuet han ileumèe nyan payah mita. Nyang peurtama ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Nyan nyang tanyoe jak u dayah, lam Apakah tabeuet dari rumoh, apakah di Aceh Timu tajak keunoe, di Aceh Pidie tajak keunoe, dan sekitarnyoe talangkah keunoe tajak éh keunoe tamita ileumèe. Nyan langkah nyang tabeuet tajak bak dayah, kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Gaki nyang tabeuet bak dayah, gaki nyang tabeuet bak majelis ilmu, apakah majelis taklim di dayah ataupun majelis taklim di meunasah, di masjid nyang ka geuasuh lé abi dan ureueng laén, maka hakikat droe teungoh tabeuet langkah menuju syurga dan ridha Allah. Cukup bahagia deungoe langkah-langkah nyang tabeuet bak majelis ilmu. Makin na ileumèe, makin yo keu Allah, makin na ileumèe, makin sa ibadah teuh. Insya Allah, langkah nyang tabeuet nyan teungoh tatuntut syurga dan ridha Allah. Meunyoe basa keu meunoe, hai ho keuneuk jak, lagi sa u dayah, basa takheun masa tanyoe. Geulantoe takheun, lôn nak mita ridha dan syurga Allah. Walaupun nyan hana takheun, ho keuneuk jak, nak gisa u dayah. Lé ureueng tuha ho neuk jak, neuk jak u balè bak majelis taklim. Nyan geulantoe takheun, lôn jak mita ridha dan syurga Allah. Wa man kana fi talabil maksiati kanatin naru fi talabihi. Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, maksiat yang paling rayeuk, bodoh dengan ilmu agama. Sidroe ureueng inong geuduek di rumoh hana geujak saho. Geuibadah seumayang, tapi ileumèe seumayang hana geuteu'oh. Kasat syarat ta'yin bak niet hana geuturi. Alèh rukon qauli, rukon fi'li, toh sunat ab'ad, sunat hai'ah, hana geuteupeue. Geuseumayang, geuseumayang. Nyan geuduek di rumoh keu gob hana geukheun. Walau neuduek di rumoh, hai cut po hai, hai mak hai, hai ayah hai, nyan hakikat droe, karena droeneuh bodoh deungon ilmu agama, kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan saban that teungoh tatuntut nuraka dan azab Allah yang sangat pedih. Walau taduek di rumoh karena membiarkan diri dalam bodoh adalah dosa maksiat yang sangat besar. Bèk neupiké droe taduek di rumoh na peue-peue, masalah cukup rayeuk, Umi. Ha, meunan jak beuet. Ka. Yang terakhir. Terakhir. Ubena ileumèe nyang ka tateumé. Nyoe peunutôh butu juga. Peunutôh butu. Geusampaikan bak lôn geukheun dan bak ureueng laén na geukheun cit. Peue neukheun? Ubena ileumèe nyang ka tateumé, baik bak dayah maupun bak balè beuet maupun bak majelis taklim tanyoe gampông. Ileumèe nyang ka na lam tuboh geutanyoe jituntut lé ileumèe dua peukara. Nyang peurtama ka geusé brat lom. Nyang peurtama, ikheun lé ileumèe, hai po ileumèe, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu, nyang keudua, ajarkan keupada ureueng laén ubé mampu gata. Apabila dua tuntutan ilmu, kiban dua tuntutan ilmu, yaitu nyang peurtama, amalkan ilmu yang telah engkau ketahui. Yang kedua, ajarkan kepada ureueng laén. Apabila dua boh nyoe talaksanakan tuntutan daripada ilmu, mulia dan bahagia tanyoe nyoe. Tapi sebaliknya, apabila dua boh tuntutan ileumèe taabaikan, ileumèe nyang ka tateupeue hana tapeubuet dan hana tatem peurunoe keu gob, maka ilmu nyang na lam tuboh geutanyoe jilaknat tanyoe po ileumèe. Apabila ka jilaknat tanyoe lé ileumèe droe teusendiri, yakinlah tanyoe nyan menjadi manusia-manusia celaka, manusia-manusia binasa apabila ka keunong laknat bak ileumèe nyang ka tateupeue hana tatem amalkan. Nyoe beuhati-hati. Makanya, lheueh tameurunoe ileumèe, amalkan ilmu tersebut dan ajarkan kepada ureueng laén apabila tanyoe mampu. Mudah-mudahan dengan tanyoe lakukan dua tuntutan ilmu, maka geutanyoe akan mulia dan bahagia. Cuma dilikot nibak nyan, di mana na kadang-kadang gurèe-gurèe, walaupun bunoe hana geulakèe meu'ah melalui lisan ulôn tuan, berilah kemaafan kepada gurèe geutanyoe meunyoe na salah kadang-kadang ngon geutanyoe. Meunan cit gurèe, berilah maaf kepada murid-murid. Mudahan murid-murid dayah nyoe, 'oh watèe woe u gampông, mandum menjadi pendakwah. Dakwah na dua. Yang pertama dakwah bil qauli, yang kedua dakwah bil hal. Bil hal, kiban bil hal, tingkah laku perbuatan geutanyoe menunjukkan sidroe tanyoe selaku pelajar beujeuet keu pendakwah, beu kheueh han ék. tapeumameh dayah nyang ka mameh nyoe, bék tapeutabeu ngon tingkah laku geutanyoe di gampông. Maknanya, até teuwoe gampông, peusapat seumayang qadha sigoe mandum. Pakon na seumayang leuhô, jeuet qadha. Teuma pajan enteuk insya Allah mandum teuh. Malée teuh. Ya, oleh karena demikian, tameulakée doa bak Allah sigoe teuk kepada Abi, jinoe beuneubri kesehatan, beuék neubimbing geutanyoe babandum, dan sigoe teuk beuneubri beureukat dayah nyoe, beulagée dayah Babussalam Blang Bladeh. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Taleueng jaroe beu tameudoa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wash-shiddiqin wash-syuhada'i wash-shalihin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma tsabbitna ma'al iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, wa khaddim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma khtim lana ya maulana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma qina syarral aswa'i wa la taj'alna ya Allah mahallan lil balwa. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.